Nyob li ntu no kuj yuav tham rov qab los txuas ntxiv Xeeb Pov thiab. Mas nyob li ntu no kuj yuav yog ib ntu lom zem zoo mloog kawg nkaus li na. Xeeb Pov ntu no kuj yuav tham los txuas ntxiv ntu tag los ntawd, seb ntu no kuv ho yuav muab tham mus tau zoo li cas na. Ntu no yuav yog ib ntu lom zem zoo mloog kawg nkaus rau peb sawv daws tau mloog mus ib nyuag pliag tom ntej no thiab. Es peb ho sib cov qab los koom mloog thaum pib kom ho mus txog rau thaum xaus, seb kuv ho yuav muab tham mus tau zoo li cas na. Ces twb nyob los rau tom qab lub sij hawm caij nyoog thaum Xeeb Pov twb tau dim ntawm lub qhov tuag rov qab los lawm, ces Xeeb Pov thiaj li tau taug kev rov qab los mus vaj mus tsev no. Tiam sis muaj ib hmo ces Xeeb Pov txawm los pw rau puag nraum Hmoob ib thaj teb rau puag sab nraum no. Ces hmo no twb yog ib hmo uas lig lig heev lawm, lub ntuj twb tsaus tsaus txog ib tag hmo dua ntawd lawm no na. Ces Xeeb Pov txawm pw pw no ua ciav nws txawm npau suav pom nws poj niam luag ntxhi, thiab lam hais rau nws hais tias, Koj txiv, ua cas koj ncaim mus ntev ua luaj li? Koj tseg kuv nyob ib leeg rau tom qab, koj puas paub hais tias kuv nco nco koj kawg nkaus li, twb tsis xav mus ua lub luag qoob luag loo. Koj puas paub hais tias kuv niaj hnub nyob tos koj xwb? Thaum Xeeb Pov npau suav pom nws poj niam hais lus luag ntxhi rau hauv zaj npau suav rau Xeeb Pov, ces twb ua rau Xeeb Pov nco nco nws poj niam heev lawm. Xeeb Pov kuj xav hauv nws nruab siab hais tias, Kuv ncaim tuaj mus ob peb hnub no, tseg kuv poj niam nyob rau puag tom qab xwb, zoo caij zoo nyoog es ntshe tus ntsuj duab ntsuj plig thiaj li tau tuaj mus sib nrhiav hauv zaj npau suav xwb. Ces twb nyob los rau tag kis thaum lub ntuj yuav kaj ntawd ces Xeeb Pov thiaj li taug kev los mus txog puag nraum lub zos Hmoob sab nraum no. Ces twb ze los mus rau puag nraum tub Ntxoov Kav lawv lub zej lub zos los yog Xeeb Pov lawv lub zej lub zos lawm. Qhov Xeeb Pov ua ib siab los pw rau puag pem teb no, mas nws tsis xav kom raug teeb meem li yav tag los lawm thiab. Ces nws thiaj li txiav txim siab pw nyob rau puag pem Hmoob thaj teb rau puag pem no xwb. Thaum Xeeb Pov twb los mus txog ntua rau hauv lub zos Hmoob rau hauv no, ua ciav lub sij hawm ntawd Xeeb Pov txawm los pom muaj ob tug hluas tuaj puag nraum Xeeb Pov lawv lub zos sab nraud tuaj mus yos hluas nkauj txog rau hauv lub zos hauv no. Ces Xeeb Pov txawm los noog ob tug hluas ntawd hais tias, Au, Xaiv thiab Kawm, neb tuaj yos hluas nkauj rau hauv lub zos no los? Thaum nkawd pom dheev Xeeb Pov ces nkawd thiaj hais rau Xeeb Pov hais tias, Au, tij laug, yog los mas, wb tuaj yos hluas nkauj hauv lub zos no no. Ua cas ob peb hnub no tsis pom koj lawm, yog koj mus dab tsi lawm ua cas koj los txog ntawm ko? Xeeb Pov thiaj li teb rau Xaiv thiab Kawm nkawd hais tias, Au, twb yog kuv mus rau puag nraum zos Hmoob lawm. Nyob rau puag nraud los ho muaj me ntsis hauj lwm thiab ho muaj me ntsis teeb meem thiab, ces kuv thiaj li tsis nyob tsev tau ob peb hnub no lawm xwb. Uas yog li no neb tuaj rau puag nraud tuaj, kuv txiv los neb ho puas nyob zoo thiab? Neb ho puas paub tias kuv poj niam lawv ho nyob li cas lawm? Ces ob tug hluas ntawd thiaj li teb ntua rau Xeeb Pov hais tias, Au, koj txiv no mas koj txiv yeej mus ncig teb ncig chaw tau ob peb hnub no tsis pom koj txiv los lawm. Ho hais txog ntawm koj poj niam, ces nyob rau ob hnub tas los ntawd koj poj niam tau mus rau puag nraum teb, ces nws cia li mus ntog thiab nws cia li tsaus muag rau puag nraum teb lawm. Thaum peb mus nrhiav tau nws ces nws yeej sab sab pw rawv rau puag nraum teb uas nyob rau puag nram nej sab qab teb kawg nkaus rau puag nrad. Peb thiaj li tau coj koj poj niam los txog rau puag nraum koj tsev lawm. Mas nyob rau lub sij hawm no koj poj niam tus mob yeej tseem tsis tau zoo, koj yuav tau maj maj rov qab mus tsev mus saib koj poj niam lauj. Ces Xeeb Pov thiaj txawm xav zoj hais tias, Ub, yog muaj tej teeb meem no, ntshe kuv yuav tau maj nroos rov qab mus tsev lauj. Thaum no ces Xeeb Pov thiaj li taug kev nrawm nroos ceev li ceev rov qab los rau puag nraum tsev. Lub sij hawm no los Tub Ntxoov Kav tseem mus kho teb kho chaw tsis tau los lawm thiab. Ces nyob rau puag nraum zos tsuas tshuav Tub Ntxoov Kav tus tub Tuam Zeej Kav thiab Nuj Toog nkawd nyob rau puag nraum zos lawm xwb no na. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum no Xeeb Pov thiaj li tso tus yav ntws ceev ceev rov qab los mus tsev seb yog muaj teeb meem dab tsi no. Ua ciav thaum Xeeb Pov twb taug kev los mus ze zuj zus yuav txog rau puag nraum Xeeb Pov lawv lub zos rau sab nraud, Xeeb Pov pheej pom zoo li muaj ib tug poj niam pheej ua Xeeb Pov ntej lawm. Xeeb Pov kuj xav zoj hais tias, Ub, nyob rau hav zoov no twb tsis tau txog rau puag tim zos es leej twg tus poj niam los yog leej twg tus ntxhais ho cia li lam ua kuv ntej li no ne? Cia kuv ceev ceev mus caum seb ho yog leej twg tus ntxhais los yog leej twg tus poj niam. Ces Xeeb Pov txawm tso tus yav ntws ceev ceev los mus caum no. Ua ciav Xeeb Pov txawm los txog puag nraum lub kwj ha nqis luas. Mas lub kwj ha no nqis luas xwb ces nce los mus rau puag nraud ces txog kiag rau ib lub zos mas hla mus rau Tub Ntxoov Kav lawv lub zos thiab no na. Ces Xeeb Pov thiaj li tau caum ceev ceev tus ntxhais hluas nkauj ntawm no los mus, ces ua ciav thaum los mus poob nthav lub kwj ha no, Xeeb Pov yeej pom tus ntxhais no taug kev ua Xeeb Pov ntej nce lua mus rau puag pem lub zos Hmoob pem lawm. Ces thaum Xeeb Pov taug kev ceev ceev caum tsis tau ces mus txog rau pem lub zos Hmoob pem ces thiaj li noog cov Hmoob nyob rau pem ncauj kev pem hais tias, ua yog li no puas tas nej puas pom ib tug ntxhais los yog ib tug poj niam taug kev los mus dhau ntawm nej vaj nej tsev no? Lawv txawm teb thiab hais rau Xeeb Pov hais tias, ub, peb tsis pom li na. Peb twb nyob ntawm no tsuas pom koj tib leeg los mus xwb. Peb twb zaum ntawm qhov rooj no ntsia ntsoov xub ke los tsuas pom koj tib leeg los mus xwb es koj hais li ko, yog leej twg tus poj niam los yog leej twg tus ntxhais ho taug kev los mus dhau ntawm no? Lub sij hawm caij nyoog thaum zoo li no ces Xeeb Pov txawm xav zoj hauv nws nruab siab hais tias, ub, cov Hmoob no twb zaum kiag ntawm ncauj ke no ua ciav lawv twb tsis pom tus poj niam uas kuv pom nyob rau puag nraum kev nraud ho los mus txog ntawm no, ces tus poj niam no tej zaum yuav tsis yog neeg lawm. Tiam sis li cas los kuv txhob xav ntau thiab, cia kuv yuav tsum maj nroos rov qab mus kom txog tsev tso. Lub sij hawm no ces Xeeb Pov thiaj li tau tso tua ya ntws ceev ceev tuaj mus no. Ua ciav thaum Xeeb Pov taug kev los mus txog ntua rau puag nraum ncauj ke yuav nqis txog rau Tub Ntxoov Kav lawv lub zos uas yog Xeeb Pov lawv lub zos lawm, Xeeb Pov ntsia rau puag tom ib yav cav nyob kiag rau pem qaum kev, ua ciav pom ib tug poj niam zoo zoo nkauj zaum kiag rau sab pem, ua lub ntsej muag luag ntxhi tuaj rau Xeeb Pov. Xeeb Pov thiaj li xav hauv nws nruab siab hais tias, ab, tus poj niam Hmoob nyob rau puag tod zoo li kuv twb yuav paub tiag tiag li. Xeeb Pov mam ua zoo ntsia tuaj mus ua ciav tsis yog leej twg kiag li, txawm cia li yog kiag Xeeb Pov tus me poj niam xwb. Thaum no ces Xeeb Pov cia li zoo siab hlo, Xeeb Pov cia li khiav loo tom no tuaj mus txog ntua rau tod, saib kiag ua ciav yog Xeeb Pov tus me poj niam zoo zoo nkauj ho luag ntxhi tig los mus saib Xeeb Pov. Ces Xeeb Pov cia li hu kiag tib suab hais tias, koj niam, yog koj los? Ua cas koj ho tuaj nyob ntawm no? Xeeb Pov poj niam thiaj li hais kiag rau Xeeb Pov hais tias, koj txiv, yog kuv os. Twb yog koj ncaim mus ntev ntev lawm es kuv nco nco koj, kuv yeej niaj hnub tuaj nyob ntawm thaj chaw no tos koj, vim kuv yeej paub hais tias koj yuav los txoj kev no, es kuv yeej niaj hnub tuaj tos koj li no. Kuv twb tuaj nyob ntawm no tos koj tau ib tog hli lawm. Thaum no ces Xeeb Pov thiaj li khiav mus khawm nkaus nws poj niam, ho nws poj niam thiaj li khiav los mus khawm nkaus Xeeb Pov. Pom Xeeb Pov poj niam ob lub kua muag ntws si ntshiab si los poob nthav ntawm Xeeb Pov nraub qaum. Xeeb Pov thiaj li hais rau nws poj niam hais tias, koj niam, tsis txhob quaj, kuv twb rov qab los lawm ces tsis txhob ntshai, es muaj dab tsi los kuv twb los lawm ces kuv yeej yuav tsis pub kom muaj teeb meem dab tsi rau koj na. Ces thaum no Xeeb Pov thiab nws poj niam nkawd txawm cia li tau sib tuav tes yees taug kev rov qab los rau puag tim zos no lawm. Thaum Xeeb Pov thiab nws poj niam nkawd taug kev rov qab los txog rau puag tim Tub Ntxoov Kav lawv lub zos no, thaum Xeeb Pov thiab nws poj niam nkawd taug kev rov qab los txog thiaj tau los mus ntsib Nuj Toog thiab Tub Ntxoov Kav tus tub Tuam Zeej Kav nkawd. Ces ob tug thiaj li hais rau Xeeb Pov hais tias, Ub tij laug, koj mus dab tsi ua cas koj mus tau ntev tas npaum li no li? Koj puas paub hais tias peb ces twb ntshai tag li? Ces Xeeb Pov thiaj li teb rau Tuam Zeej Kav thiab Nuj Toog nkawd hais tias, Txhob ntshai, li cas los hnub no kuv twb rov qab los lawm ces nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm thiab. Ces Xeeb Pov thiab nws poj niam nkawd thiaj li taug kev rov qab mus rau nram Xeeb Pov tsev, thiaj li hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam, koj nyob rau hauv tsev no na, es kuv mus tib pliag rau pem kwv Nuj Toog thiab kwv Tuam Zeej Kav nkawd tso, ib pliag no kuv mam li los. Ces Xeeb Pov thiaj li taug kev los txog rau pem Nuj Toog thiab Tuam Zeej Kav nkawd. Xeeb Pov thiaj li noog tej teeb meem tau tshwm sim ntawd ces Nuj Toog thiab Tub Ntxoov Kav tus tub Tuam Zeej Kav nkawd thiaj li hais tias, Ub tij laug na, hais li no rau koj, nyob rau ob hnub dhau los ntawd ces niam tij tau mus rau puag nraum teb ces xyov ua li cas li. Nyob rau hnub ntawd ces niam tij txawm cia li tsis rov qab los li lawm. Ces twb los txog thaum ntuj yuav tsaus ntawd ces tej qaib tej npua khiav ntsoos nrooj, zoo li yeej tsis muaj leej twg los pub nej tej qaib tej npua kiag li. Ces li no kuv thiaj li tau hais kom niam ntxawm mus saib seb yog ua li cas puas pom niam tij nyob rau nram tsev no. Thaum mus saib tag los yeej tsis pom li, qhov rooj kaw nti xwb, nej tej qaib tej npua los quaj zom pes zaws. Ces li no kuv poj niam wb thiaj li tau nrhiav me ntsis qhauv coj mus pub nej cov qaib cov npua tag. Wb kuj xav hais tias tos seb lub ntuj tsaus seb ho puas pom los li cas no. Ua ciav lub ntuj tsaus los kuj ho tsis pom rov qab los li thiab. Ces niam ntxawm wb thiaj li xav hais tias niam tij tsuas mus ev me ntsis pob kws rau puag nraum teb coj los tau pub qaib pub npua xwb, Es ua ciav nws yuav mus ib hnub zoo li no mas yog ib qho txawv kawg nkaus li. Thaum lub sij hawm no ces peb kuj tsis pom qab ua zaj twg, txiv los kuj tsis nyob, tsis muaj tus yuav sab laj thiab. Yog li no kwv Tuam Zeej Kav thiaj li sib sab laj hais tias zoo li no ces cia peb npaj neeg tso, peb ho mus nrhiav seb pom niam tij li cas no. Ces thaum peb twb npaj tau 10 tawm leej neeg, peb tab tom taws peb cov tsau zom pes zaws thiab taug kev tuaj mus rau pob nraum teb no, xyov ua li cas li cia li los ib kob nag tam sim ntawd. Ua rau kob nag ntawd mas tsis paub hais nag daj nag dub, ua rau peb cov tsau tuag tag li lawm. Ces peb txawm cia li mus tsis tau thiaj li rov qab los rau tom tsev no. Ces peb los mus sib sab laj hais tias hmo no lub ntuj tsaus heev, yog niam tij tsis los ces tej zaum niam tij yeej pw rau puag nraum teb lawm. Yog li no peb thiaj li txiav txim siab hais tias tos tag kis thaum lub ntuj kaj tso peb mam li mus nrhiav no. Ces twb nyob los rau tag kis thaum lub ntuj kaj kaj ntawd lawm peb mam li taug kev mus txog rau puag nraum teb. Pom niam tij pw nyob rau puag nram qab teb rau puag nrad teb tug mas zoo li yeej tsis hnov li lawm. Yog li no peb thiaj li tau muab niam tij ev los mus txog rau puag nraum tsob no. Peb txawm cia li coj niam tij los mus pw rau hauv nws lub txaj zoo zoo, thiaj li kom niam ntxawm nkawd los mus nrhiav zaub nrhiav mov rau niam tij tau noj. Tau ob hnub kiag los rau tom qab ntawd ces niam tij thiaj li kheev zog xwb. Mas koj twb los txog lawm ces yog ib qho zoo kawg nkaus, es ntshe koj yuav tau nrhiav kom tau ib tug tsiaj los ua ib thaj neeb kho koj poj niam los yog niam tij na. Thaum Xeeb Pov hnov tag tej teeb meem no, ces Xeeb Pov thiaj li hais rau Nuj Toog thiab Tuam Zeej Kav nkawd hais tias ua neb tsaug na, yeej yog muaj neb thiab es lub sij hawm kuv tsis nyob lawm los kuv thiaj li yuav tso siab thiab. Ces Xeeb Pov thiaj li tau rov qab mus tsev, ces Xeeb Pov thiaj li muab tau ib khub qaib los hu nws poj niam plig tag. Nws poj niam kuj nyob cus plaws, nws poj niam kuj tso hais rau nws hais tias koj txiv, tsis ua li cas, kuv twb tsis muaj mob muaj nkeeg qhov twg, kuv twb zoo hlo rov qab los lawm ces yog ib qho zoo, es koj tsis txhob txhawj xeeb thiab tsis txhob nyuaj siab kiag li. Thaum Xeeb Pov pom nws poj niam cus plaws thiab zoo li nws poj niam yeej tsis nkees li, ces Xeeb Pov thiaj li xav hais tias zoo li kuv poj niam los kuj tsis muaj mob muaj nkeeg qhov twg thiab ces, ib nyuag ntu tom ntej no tso yog tias kuv poj niam ho rov qab zoo li no no los kuv mam li ua ib thaj neeb kho. Ces Xeeb Pov thiab nws poj niam nkawd twb nyob nyob los mus tau ib hnub ob hnub rau tom qab no, ua ciav Xeeb Pov txawm hnov tau hais tias tus poj niam no mas coj txawv li Xeeb Pov tus poj niam yav tas los lawm. Los yog xyov yog ua li cas li Xeeb Pov yeej pom qee yam txawv txawv zoo li nws poj niam yeej tsis coj li qub lawm. Ces Xeeb Pov twb nyuaj nyuaj siab tsis pom qab ua zaj twg li. Ces ua cas muaj ib tag kis thaum sawv ntxov Xeeb Pov thiaj li hais rau nws poj niam tias koj niam, hnub no tsis muaj dab tsi ua thiab ces koj nrog kuv wb mus rau puag nraum teb, wb ho mus saib teb thiab, ib pliag wb ho txiav ob peb tug taws ho tau coj los rauv. Ces nws poj niam kuj hais rau nws hais tias ua li ntawd mas koj txiv. Ces ob tug txawm cia li npaj nrawm nroos, hnub no nkawd kuj taug kev mus rau puag nraum teb. Xeeb Pov nkawd kuj tuaj mus saib saib teb tag, ces Xeeb Pov kuj txawm los mus txiav tau ob peb tug taws. Xeeb Pov poj niam kuj muab cov taws coj los mus ntim rau hauv lub kawm, tiam sis hnov tau tias Xeeb Pov poj niam mas muaj zog kawg nkaus li. Muab kiag cov taws ntawd tsaws hlo rau saum ib lub pob ntoo, muab kiag cov taws ntawd tsaws hlo nqa hlo rau saum ib lub pob zeb, mas Xeeb Pov poj niam muaj zog tshaj yav tag los lawm. Ib tug neeg dog dig xwb yeej yuav tsis muaj zog npaum li no thiab. Xeeb Pov txawm ntsia ntsia tuaj mus rau nws poj niam, ces Xeeb Pov kuj txiav taws nthub nthawb nthub nthawb, kev txiav taws kev ntsia rau nws poj niam hais tias ua cas yuav txawv ua luaj li lawm. Ces nkawd txawm txiav taws twb los mus txog ntua thaum lub hnub qaij nroos lawm, Xeeb Pov kuj ev ib khib taws hnyav ncawv, ho nws poj niam kuj ev ib kawm taws ntsia ntsia rau saud thiab. Ob tug txawm cia li taug kev los mus mas Xeeb Pov poj niam yeej tsis sab li, yeej tsis pom nws ua pa loj pa yau, ho Xeeb Pov mas twb ua pa hlob pa yau li lawm. Ob tug txawm taug kev los txog ntua puag nraum zos rau sab nraum no ces lub hnub poob kiag ib pliag. Ces thaum Xeeb Pov thiab nws poj niam nkawd taug kev los txog ntua rau ntawm qab zog rau ntawd, Xeeb Pov ntsia kiag ntawm Xeeb Pov poj niam sab npab, txij kiag ntawm Xeeb Pov poj niam lub luj tshib ntawd los rau nram nws lub xib teg los yog sab tes rau nram no sab qaum tes nram no ces ua ciav muaj ib kab luaj nkuas ob nti no ntsuab xiab ua nplaim daws. Ces Xeeb Pov txawm hais rau nws poj niam hais tias koj niam, yog ua li cas koj sab npab ntawm ko yog muaj dab tsi tiag? Xeeb Pov poj niam thiaj li teb rau nws hais tias koj txiv, twb tsis muaj dab tsi ne. Ces Xeeb Pov mam li ua zoo ntsia rov qab mus saib rau nws sab tes no, ua ciav twb tsis pom kab ntsuab xiab luaj ob nti puag ta ntawd lawm. Ces Xeeb Pov thiaj li xav hais tias tej zaum puag ta ntawd sab sab kuv ua qhov muag daj pom xwb. Ces nkawd kuj txawm cia li kav liam, hmo no twb los mus rau thaum noj hmo tag, ces Xeeb Pov txawm taug kev tuaj mus ntsib Nuj Toog thiab Tuam Zeej Kav nkawd nrog nkawd sib tham ib pliag ntshis ntawd. Ces Xeeb Pov thiaj li tau rov qab los tsev lawm. Thaum Xeeb Pov rov qab los txog tsev ces nws poj niam twb ua hmo noj tiav tag. Xeeb Pov nkawd noj hmo tag xwb ces Xeeb Pov nkawd thiaj li tau nce chaw pw lawm. Ces ua ciav twb nyob nyob los mus txog ntua thaum ib tag hmo ntawd, ua cas Xeeb Pov txawm hnov tau hais tias nws xuas ib npag ntawm nws poj niam sab nraub qaum plhws loo ti nkaus nrad no, ua cas ua daim daws ua nplaim daws xwb. Ces Xeeb Pov thiaj li hais kiag nws poj niam hais tias, Koj niam, yog ua li cas koj nraub qaum no yuav mus ua pob tag npaum li? Nws poj niam thiaj li hais rau nws tias, Koj txiv, twb tsis muaj dab tsi ne. Xeeb Pov rov qab plhws saib no ua ciav dub lug li qub lawm. Xeeb Pov thiaj li xav zoj hauv nws nruab siab hais tias, Ua cas yuav mus txawv ua luaj li, kuv nrog kuv poj niam nyob los tau ob hnub peb hnub no, mas kuv pom ntau tsav ntau yam txawv txawv kawg nkaus li. Xeeb Pov twb tsis nkag siab thiab tsis tau taub li lawm. Ces Xeeb Pov nkawd kuj txawm pw pw nyob nyob txog los mus rau thaum kaj ntug ntawd. Thaum sawv ntxov tsees ces Xeeb Pov poj niam txawm sawv tsees dhau plaws mus lawm. Nws tab tom mus npaj tsuag tsuag me ntsis tshais kom tiav los. Ces ua ciav Xeeb Pov txawm nyob rau tom txaj no lub sij hawm thaum ntuj tab tom sib faib siav, luag hais tias caiv neej rau neej sab, caiv dab rau dab chaw ntawd. Ces Xeeb Pov txawm cia li sawv tsees mos mos lub qhov muag tawm plaws rau tom qhov rooj tom no ntsia kiag no, pom teb tug nab ntsuab mas loj tsis loj loj, luaj nkaus cov cav cos sawv ib pawg siab txij nkaus duav, los yog txij nkaus ib tug txiv neej yawg lub taub hau mas pam thawj laws hos nyob kiag ntawm ib sab qhov cub ntawd tab tom ntes taws rau ntawm lub qhov cub rau ntawm Xeeb Pov tsev rau ntawd. Ces Xeeb Pov thiaj li hu kiag nws poj niam hais tias, Koj niam, koj sim saib seb ua cas muaj ib tug nab ntsuab loj tag mus ntawd nyob ntawm qhov cub ntawd. Ces Xeeb Pov qw tib suab xwb ces ua cas Xeeb Pov mam ua zoo ntsia no, ho tsis yog tus nab ntsuab tiam sis ho yog Xeeb Pov poj niam tab tom zaum rau rauv taws rau hauv lub qhov cub tab tom ua tau ib co mov xwb. Ces Xeeb Pov poj niam thiaj txawm hais tias, Koj txiv, ua cas koj yuav mus hais lus dag tag npaum li ko? Ntawm qhov cub no tsuas muaj kuv tib leeg zaum ntawm no xwb, es twb tsis muaj leej twg li los sav. Ua cas koj tsis ua zoo ntsia koj lam tau lam hais lus li ko? Xeeb Pov mam li tig ntsia zoo zoo no ua ciav twb tsis yog leej twg li, yog nws poj niam tab tom zaum rau rauv taws rau hauv lub qhov cub xwb. Thaum no ces Xeeb Pov twb muaj qhov ntshai tsawv lawm. Xeeb Pov thiaj li hais kiag rau nws poj niam hais tias, Koj niam, yog li no ces koj kav tsij ua mov thiab npaj kom tau ib qho su, ib pliag no wb yuav mus rau puag nraum teb na. Es kuv mus hais kwv Nuj Toog thiab kwv Tuam Zeej Kav nkawd kom nkawd ho npaj thiab, es hnub no peb yuav mus ua teb ib hnub. Cov nplej los kuj zoo las lawm thiab, es mus las nplej nyob tsam ob hnub tom ntej no yuav hlais nplej ces ho yuav fab fab thiab. Ces Xeeb Pov thiaj li taug kev mus ntsib Nuj Toog thiab Tuam Zeej Kav nkawd. Xeeb Pov thiaj li tau piav tej teeb meem txawv txawv li no rau Nuj Toog thiab Tuam Zeej Kav nkawd. Ces Nuj Toog thiab Tuam Zeej Kav nkawd thiaj li hais rau Xeeb Pov hais tias, Ub, tij laug, yog hais tias txiv nyob ces tej zaum txiv yuav paub tej teeb meem no thiab. Tiam sis txiv tsis nyob lawm ces wb yuav tsis pom qab sab laj rau koj. Tiam sis koj txhob poob siab na, koj rov qab mus tsev. Koj mus txog rau nram tsev ces koj mus tho kom tau ib lub qhov na. Koj tho kom tau lub qhov ntawd rau sab nraum zoov no, ncaj ncaj ntawm koj qhov chaw pw los yog ncaj ncaj ntawm koj poj niam ntawd. Koj tho kom tau ib lub qhov haum tus ntiv taw xoo los tus ntiv tes no, es kom tshwm rau sab nraum no. Es nyob rau hmo no na, koj nqa ib lub teeb mus taws rau hauv kom pom kev ntsa thuav. Mas hmo no kwv Tuam Zeej Kav wb yuav tuaj soj, wb mam li tuaj xauj seb koj ho nrog leej twg pw. Tau ob peb hnub no koj hais tias koj poj niam zoo li tsis thooj li koj poj niam li, mas nyob tsam ib pliag ho yuav muaj lwm yam txawv txawv lawm thiab. Mas koj ua li wb hais no yog tias wb tseem pom zoo li koj pom thiab, ces tej zaum tus no yuav tsis yog koj poj niam lawm. Thaum lub sij hawm no ces Xeeb Pov thiaj li hais rau kwv Nuj Toog thiab Tuam Zeej Kav nkawd hais tias ua li ntawd los mas. Ces Xeeb Pov txawm cia li rov qab mus txog rau nram tsev. Nws poj niam ua ciav twb ua tau ib qho tshais siav thiab rau mov tau lawm. Ces Xeeb Pov thiaj li hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam, ua tas kuv hais li ntawd no tiam sis kwv Nuj Toog thiab kwv Tuam Zeej Kav nkawd ho tsis khoom thiab no ces hnub no tej zaum peb yuav tsis mus dab tsi lawm, yog koj muaj hauj lwm dab tsi los koj kav tsij mus ua. Ces Xeeb Pov poj niam kuj hais tias, Ua li ntawd mas koj txiv. Ob tug kuj nyob nyob twb los mus txog thaum tav su ntawd, ces Xeeb Pov thiaj los muab tau nws rab riam coj los mus laum coj los mus lij tau ib lub qhov nyob rau pem Xeeb Pov poj niam lub hauv ncoo kiag rau sab pem toj. Lub qhov ntawd mas tab tom haum nkaus li lub ntiv tes xoo rau hauv xwb. Ces Xeeb Pov yeej npaj tau ib lub teeb uas yog ib lub teeb roj av. Thaum ub ntawd mas peb Hmoob siv lub teeb ntawd coj los taws rau yav tsaus ntuj, xws li muaj tej roj noj roj npua los yog roj ntoo tej coj los mus taws no na. Ces kuj los nyob nyob los mus txog ntua thaum lub ntuj tsaus, Xeeb Pov poj niam kuj ua hauj lwm nquag plias rau pem rau nrad pub qaib pub npua. Nws kuj yog ib tug neeg khov kho muaj dag muaj zog. Nws kuj pub qaib pub npua npaum nkaus li yog ib tug txiv neej, tsaws hlo tej thoob npua qhauv hnyav hnyav nqa hlo sawv tsees mus li lawm xwb. Xeeb Pov yeej pom nws poj niam muaj zog kawg nkaus, tiam sis ua cas Xeeb Pov yeej hnov tau tias muaj tej yam dab tsi txawv txawv heev lawm. Ces twb nyob los rau hmo no thaum lub sij hawm tsaus ntuj cov neeg twb noj hmo tag ntawd lawm, Xeeb Pov thiab nws poj niam nkawd kuj txawm npaj noj hmo tsuag tsuag yuav los mus pw no. Ces thaum Xeeb Pov poj niam nkawd txawm noj hmo tag, nkawd twb npaj mus pw ntawd lawm, ces Xeeb Pov txawm muab tau ib lub teeb coj los mus taws ci lam lug rau hauv Xeeb Pov nkawd lub chaw pw. Xeeb Pov poj niam kuj hais rau Xeeb Pov hais tias, Koj txiv, yog ua li cas hauv no yog wb lub chaw pw, koj ho yuav muab lub teeb no coj los mus taws kom ci lam lug li no? Xeeb Pov txawm hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam, twb yog muaj yoov kawg li, es kuv lam coj los taws kom yoov tsis txhob tom wb xwb, thiab lub sij hawm no los kuj no no heev lawm, kuv lam muab lub teeb no coj los taws kom so wb lub txaj xwb os. Xeeb Pov poj niam kuj xav xav, nws kuj txawm hais tias, Ua li ntawd los mas. Ces ob tug kuj txawm los pw pw ntshe hmo no twb txog, thaj tsam yuav luag ib tag hmo ntawd cov neeg twb pw ntsiag tag, twb tsis muaj ib lub suab sab nyob rau hauv zej hauv zos no kiag li lawm. Ces Xeeb Pov yeej tsaug tsaug zog lawm thiab ntag no na. Ces ua cas Nuj Toog thiab los mus nrog rau Tuam Zeej Kav nkawd mam li tuaj xauj rau nram Xeeb Pov tsev no. Nkawd mam li nyas nyas tuaj mus txog ntua rau nram pem sab phab ntsa sab pem qhov nkawd pw nkawd lub txaj los mus rau sab ntawd no na. Ces Nuj Toog mam li xauj kiag no, ua cas Nuj Toog xauj kiag tuaj mus pom dheev teb tug nab ntsuab mas loj tsis loj. Ua ciav pom Xeeb Pov sab tes los mus puag rawv khaws rau ib tug nab ntsuab. Tus nab ntsuab ntawd mas ntshe twb yuav luaj nkaus li ncej puab ntag. Tib tug mas khuv cees los rau ntawm Xeeb Pov ib sab ntawd los mus tag nrho rau sab tod. Ho tus nab ntsuab mas tsaug tsaug zog lub taub hau mas pw qi muag nti. Thaum no ces Tuam Zeej Kav kuj ho xauj kiag tuaj mus thiab ua ciav yog ib tug nab ntsuab thiab. Ces ua rau nkawd thiaj li paub hais tias tus no tsis yog Xeeb Pov poj niam lawm, tus no tsuas yog ib tug maum nab ntsuab lawm xwb lauj. Ces nkawd thiaj li taug kev rov qab los rau puag pem tsev no. Thaum nkawd taug kev los txog ntua rau pem tsev no xwb, nkawd thiaj li tsis pom qab yuav ua zaj twg, tsis paub sab laj rau leej twg li lawm, rau qhov tub Ntxoov Kav los kuj tsis nyob lawm thiab. Lub sij hawm no ces ua ciav nkawd kuj los mus nyob nyob hmo no ces yeej pw tsis tsaug zog, yeej xav ib hmo hais tias yuav ua li cas. Yog tus nab ntsuab no los mus nrog Xeeb Pov nyob li no lawm, ntshe tus maum nab ntsuab no yeej muab Xeeb Pov poj niam tom noj es nws thiaj li txia ua Xeeb Pov poj niam los mus nrog Xeeb Pov nyob zoo li no. Thaum no ces nkawd yeej nyuaj nyuaj siab kawg nkaus, ces twb los mus rau tag kis thaum lub ntuj kab kab ntawd lawm, Xeeb Pov mam li taug kev tuaj ntsib nkawd, ces nkawd mam li piav rau Xeeb Pov hais tias, Ob tij laug lauj, txog txij no lawm tej teeb meem no tsis paub hais tias cov wb piav koj puas yuav ntseeg, tiam sis wb yuav tsum piav raws qhov tseeb li wb ob leeg pom wb plaub lub qhov muag no ntsia xwb. Nag hmo ntawd wb tuaj saib koj li qhov koj hais ntawd, wb tuaj xauj ces pom koj puag raws ib tug nab ntsuab xwb na. Mas tus nab ntsuab ntawd thiab koj mas sib khaws rawv li os. Tus nab ntsuab ntawd mas twb los mus khaub zeeg koj tej tes tej taw tag ho. Tus nab ntsuab lub taub hau mas pw ze ze ntawm koj lub taub hau ntag, tsaug tsaug zog ntag na, ces ib tug maum nab ntsuab xwb. Mas hais li no rau koj, tej zaum koj poj niam yeej raug tus nab ntsuab no noj lawm tiag lauj. Thaum no ces Xeeb Pov lub kua muag ntws si lub zog ntaug tag nrho, ntog nrov poog rau hauv av. Ces Nuj Toog thiab Tuam Zeej Kav nkawd thiaj li muab Xeeb Pov tsa sawv. Ces Xeeb Pov txawm quaj quaj hais rau Nuj Toog thiab Tuam Zeej Kav nkawd hais tias, Ob tug kwv, txiv los kuj tsis nyob lawm, yog zoo li no peb yuav ua li cas? Nuj Toog thiaj li rho loo Nuj Toog rab ntaj hais kiag rau Xeeb Pov tias, Tij laug, tseem yuav hais dab tsi ntau, peb cia li nqis tes muab tus maum nab ntsuab no tua pov tseg xwb. Tuam Zeej Kav mus zuag kiag Tuam Zeej Kav rab ntaj tid los hais kiag rau Xeeb Pov hais tias, Tij laug, yog lawm, tus niag ntsej muag nab ntsuab no tseem muab niam tij ua li cas thiab, peb yuav tsis tseg tus ntsej muag nab ntsuab no pov tseg kiag li ntag. Thaum ntawd ces lawv peb kwv tij txawm cia li taug kev mus txog ntua rau nram Xeeb Pov tsev, ces ua ciav lawv txawm cia li ncaws tib teb lub qhov rooj qhib plho nkag plaws rau hauv tsev no. Vam Tsev Nqha Nrig twb tsis pom Xeeb Pov poj niam nyob rau hauv lawm, twb tsis pom xyov tus nab ntsuab no khiav mus rau qhov twg li lawm. Thaum no ces Xeeb Pov lawv kuj nyuaj siab heev, lawv kuj paub hais tias tus nab ntsuab no tej zaum yeej soj tau, lawv thiaj yeej paub hais tias lawv yuav ua li cas rau tus nab ntsuab no lawm. Ces Xeeb Pov nyuaj nyuaj siab, Xeeb Pov quaj quaj tsis pom qab ua zaj twg ces Xeeb Pov thiab lawv cov kwv tij txawm sib sab laj hais tias yuav mus nrhiav tus nab ntsuab rau qhov twg. Tsuas muaj tib tug nab ntsuab no thiaj li paub hais tias Xeeb Pov poj niam tseem muaj txoj sia nyob los tsis muaj txoj sia nyob lawm. Xeeb Pov thiaj li mam piav thiab qhia tej teeb meem no rau Nuj Toog thiab Tuam Zeej Kav nkawd hais tias, tiag tiag lawm ces tus nkauj nab ntsuab los yog tus poj nab ntsuab ntawm no ces yog tus yawm zaj ntsuab nyob rau pem nraum lub zos sab puag nraum ub nraud tus ntxhais lub npe hu ua Nkauj Ntshia Liag no. Mas tus ntxhais Nkauj Ntshia Liag no twb tau keev txhom Xeeb Pov ib zaug coj los mus yuav rau sab nruab tid ntawd lawm. Tiam sis kuj yog muaj txoj hmoo uas Xeeb Pov tau khiav dim thiab tau tua nws txiv tuag lawm. Vim nws txiv noj neeg los tau ntau lub xyoo, Xeeb Pov thiaj los mus nrog rau ib tug yawg Hmoob, nkawd ob tug thiaj li tau koom tes tua tus yawg no tuag lawm. Yog li no tus ntxhais no thiaj li npau taws heev, nws thiaj li pauj kom tau kua zaub ntsuab tua kom tau Xeeb Pov poj niam pov tseg no ntag. Ces lub sij hawm thaum no Xeeb Pov thiaj li piav txhua tsav txhua yam rau Nuj Toog thiab Tuam Zeej Kav nkawd mloog tag ces Nuj Toog thiab Tuam Zeej Kav nkawd thiaj li hais rau Xeeb Pov hais tias, tij laug, yog zoo li no mas peb yuav tsum maj maj nrhiav kom tau tus nkauj nab ntsuab ntawm no tso. Yog hais tias peb nrhiav tsis tau tus nkauj nab ntsuab ntawm no, mas peb yuav nrhiav tsis tau koj poj niam kiag li. Thaum no ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog lawv thiaj li sib pab nrhiav zog peb sawv. Ua ciav twb nyob los mus rau hnub no thaum lub ntuj yuav los tsaus, Xeeb Pov txawm mus txog pem tim ib lub roob. Xeeb Pov thiaj li nce nto plaws puag saum ib lub pob zeb, ces Xeeb Pov thiaj li hu kiag ntag no na. Xeeb Pov txawm tuav kiag Nkauj Ntshia Liag lub npe hais tias, Nkauj Ntshia Liag, koj txuj kuv nyiam thiab ntshaw kuv npaum li no, koj txuj kuv xav tau kuv los ua koj tus txiv npaum li no, yog ua li cas koj tsis muaj cuab kav los ntsib kuv kiag li? Yog koj ntshaw kuv npaum li no, koj tawm plaws los ntsib kuv seb. Muaj dab tsi los piav qhia rau kuv, yuav tsum muaj chaw tawm, yuav tsum muaj chaw txawb chaw rau xwb. Yog koj txuj kuv ntshaw kuv thiab xav tau kuv los ua koj tus txiv npaum li no, ua cas koj tseem tsis muaj ntsej muag tawm los ntsib kuv thiab? Yog koj tsis tawm los ntsib kuv zaum no, ces tag tiam no koj tsis txhob los ntsib kuv ntxiv lawm na. Kuv los yeej yuav tsis xav ntsib koj ntxiv li lawm thiab. Thaum lub sij hawm Xeeb Pov hais kiag li no xaus luas xwb, txawm hu kiag tib suab pem Xeeb Pov nraub qaum tuaj hais tias, Koj txiv, kuv nyob rau pem no xwb os. Xeeb Pov thiaj li tig kiag saib zoj rau pem Xeeb Pov nraub qaum no ua ciav pom Nkauj Ntshia Liag sawv tib pob rau sab pem. Ho tsis yog Xeeb Pov poj niam lawm na, tiam sis yog Nkauj Ntshia Liag lawm, nws tsis txia ua Xeeb Pov poj niam lawm. Ces Xeeb Pov thiaj li hais kiag rau Nkauj Ntshia Liag hais tias, Nkauj Ntshia Liag, yog vim li cas tiag koj lub siab yuav mus lim hiam tag npaum li no? Koj muab kuv poj niam mus tso rau qhov twg lawm? Nkauj Ntshia Liag thiaj li hais rau Xeeb Pov hais tias, Xeeb Pov, hais txog ntawm koj poj niam mus nyob tau zoo chaw lawm, koj tsis txhob nyuaj siab. Tsuas yog koj lees thiab los mus yuav kuv, coj kuv los mus nrog koj nyob ua koj poj koj sev, kuv ntseeg tias koj poj niam yeej yuav tsis tuag, tiam sis koj yuav tsis tau ntsib koj poj niam ntxiv lawm. Mas kuv tsuas hais li no rau koj xwb, yog koj tsis lees yuav kuv, ces koj poj niam siav ciaj siav tuag yeej sib npaug zos ntag. Xeeb Pov thiaj li taw tes nkig rau Nkauj Ntshia Liag hais tias, Nkauj Ntshia Liag, xav tsis txog hais tias koj lub siab yuav mus phem thiab lim hiam npaum li ko. Koj lub siab ko mas thiaj li txawj nyoos thiab lim hiam kawg nkaus li yog. Koj yuav ua txhua tsav txhua yam kom tau kuv los ua koj tus txiv no los? Koj thiab kuv wb nyias muaj nyias ib haiv neeg lawm, nyias nyob nyias ib lub teb, nyias nkaum nyias ib lub chaw lawm. Tsis tsim nyog koj yuav los ua li ko rau kuv poj niam kiag li. Koj cia li qhia seb kuv poj niam nyob rau qhov twg, yog tsis li ntawd koj tsis txhob tu siab kiag li ntag. Thaum no ces Nkauj Ntshia Liag thiaj li teb ntua thiab hais kiag rau Xeeb Pov hais tias, Xeeb Pov, koj xav tias koj yog leej twg? Koj xav tias koj yog ib tug tub huab tais qaum ntuj no los? Koj tsuas yog ib tug pej xeem dog dig, koj tsuas yog ib tug neeg yaj ceeb dog dig xwb. Qhov kuv tus Nkauj Ntshia Liag no nyiam koj thiab ntshaw rau koj los mus yuav koj, ces twb yog koj hmoov kawg nkaus li lawm. Xyov nej neeg yaj ceeb puas yuav hnov peb quav tswv, tiam sis koj twb tau nrog kuv nyob ua kuv txij kuv nkawm, tau nrog kuv pw saum ib txaj, pw saum ib lub chaw lawm. Tam sim no kuv lub cev los kuj xeeb koj ib tug me nyuam lawm thiab. Yog vim li cas tiag koj ho yuav tsis tso koj poj niam mus es los nrog kuv nyob ua txwm ua nkawm? Kuv tseem zoo tshaj koj poj niam lawm 100,000 npaug. Yog vim li cas tiag koj tsis xaiv kuv? Tab txawm yog tias koj twb muab kuv txiv tua tuag kiag lawm los kuv yeej tsis xav li cas rau koj. Kuv yeej txaus siab los mus nrog koj nyob, txaus siab los ua koj poj koj sev, ua ib tug niam tsev zoo pub rau koj. Tiam sis ua cas hnub no txoj kev kuv tau txais los ntawm koj tsuas yog txoj kev ntxub ntxaug, txoj kev ntsis siab nplua taws xwb. Kuv tsuas xav los nrog koj nyob ua txwm ua nkawm, kuv tsuas xav los pw ntawm koj ib sab, pw hauv koj lub xub ntiag, kom tau nrog koj nyob mus kom txhais ib txhiab ib txhis xwb. Xeeb Pov thiaj li npau taws vog zuag loo Xeeb Pov lub nrig lauj Xeeb laim tuaj mus teb ua nws tim ib lub pob zeb tawg txua nchov pav lug nplooj xyoob nplooj ntoo zeeg tsawv. Xeeb Pov thiaj li taw tes nkis kiag tuaj mus rau Nkauj Ntshiab Liag hais tias, Nkauj Ntshiab Liag, hnub no yog koj tseem tsis qhia tias koj muab kuv poj niam coj los tso cia rau qhov twg lawm thiab, koj tsis txhob tu siab kiag li. Hnub no koj thiab kuv wb ob tug ntawm no yuav tsum muaj ib tug nyob hauv lub ntiaj teb no, ho yuav tsum muaj ib tug ncaim hauv lub ntiaj teb no mus xwb. Koj puas paub tias kuv hlub kuv poj niam npaum li cas? Koj tus nyuag ntsej muag nkauj zaj nkauj dab ntawm ko yeej tsis muaj hnub yuav nkag siab tau peb neeg yaj ceeb txoj kev xav kiag li. Ib tug neeg siab phem zoo li koj ko yeej tsis muaj hnub yuav tau taub txog peb neeg yaj ceeb txoj kev hlub kiag li. Nkauj Ntshiab Liag thiaj li npau taws vog taw tes nkis rau Xeeb Pov hais tias, Xeeb Pov, koj xav hais tias kuv tus nkauj nab ntsuab ntawm no tsis nkag siab txog nej neeg yaj ceeb txoj kev hlub no? Hais txog txoj kev hlub kuv tseem muaj ntau tshaj nej neeg yaj ceeb, kuv tseem ncaj tshaj nej neeg yaj ceeb, kuv tseem yog ib tug neeg zoo tshaj nej neeg yaj ceeb. Koj poj niam twb piv tsis tau kuv ib qho twg kiag li. Koj muab kuv txiv tua tuag, muab kuv tej kwv tej tij, muab kuv lub zej lub zos ua pob puas tag, niam txiv pej xeem tuag pawg pes lug. Yog li no lawv khiav tag lawv tsiv tag, kuv niam coj kuv peb khiav mus. Tiam sis vim yog txoj kev uas kuv hlub koj thiab kuv ntshaw koj, kuv thiaj li caum qab soj qab taug lw rov los nrog koj nyob, los nrog koj ua txwj ua nkawm. Kuv ua ib siab tso tag kuv neej kuv tsav, kuv neej kuv nus, kuv niam kuv txiv los rau puag tom qab, koj tseem hais tias kuv tsis hlub koj, koj tseem hais tias txoj kev hlub kuv muab rau koj tsis yog txoj kev hlub tseeb thiab. Es kuv tseem yuav ua npaum li cas koj thiaj li ntseeg hais tias kuv hlub koj? Kuv tseem yuav ua npaum li cas koj thiaj li ntseeg hais tias txoj kev hlub uas kuv muab rau koj yog ib txoj kev hlub uas tseeb tiag? Xeeb Pov thiaj li hais kiag rau tus ntxhais Nkauj Nab Ntsuab Nkauj Ntshiab Liag no hais tias, Nkauj Ntshiab Liag, hais txog ntawm koj thiab kuv wb nyob rau tiam no yeej yuav mus tsis tau ua ke, koj tsis txhob tu siab. Qhov tseem ceeb tshaj plaws lub sij hawm no koj cia li muab kom tau kuv poj niam rov qab los mus rau kuv xwb. Yog tsis li ntawd txhob xav hais tias kuv yuav tua tsis tau koj pov tseg no. Nkauj Ntshiab Liag txawm npau taws vog thiab chim siab heev, hais kiag rau Xeeb Pov hais tias, Xeeb Pov, nyob rau hauv kuv zeem muag koj yog ib tug nraug seev uas kuv hlub thiab kuv nyiam tshaj plaws. Tab txawm tso tag kuv tej kwv tej tij, tej neej tej tsav los nrog koj nyob los kuv yeej txaus siab. Tiam sis nyob rau hauv koj zeem muag kuv tsuas yog ib tug poj dab nab ntsuab, ib tug poj dab nab ntsuab nqus ntshav, lim hiam qias neeg siab txias ntshav. Koj tsuas xav tua kom tau kuv pov tseg xwb no los? Tau kawg, yog hais tias hnub no wb ua tsis tau txij tau nkawm lawm, cia li rho koj rab ntaj tam sim no los wb sib ntsuas zog kom txog tus kawg, thiab muab wb txoj kev hlub quav dej no xaus kom tag nyob rau hnub no xwb ntag. Xeeb Pov thiaj li nyem loo Xeeb Pov lub nrig ya loo tuaj mus ntaus teb ua nws Nkauj Ntshiab Liag ya ntshis nrov toog ntawm Nkauj Ntshiab Liag qhov chaw av tawg ntsoog ntxaws, pob zeb ya npis npeeg nplooj xyoob nplooj ntoo zeeg tsawv. Nkauj Ntshiab Liag txawb ntua rau sab puag nrad, Nkauj Ntshiab Liag ob lub kua muag ntshiab si ntws si poob nrov pij pauj rau hauv av. Hais kiag rau Xeeb Pov hais tias, Xeeb Pov, koj yog ib tug neeg phem kawg nkaus, koj siab lim hiam kawg nkaus li. Tab txawm hnub no kuv twb muaj koj ib tug me nyuam rau hauv kuv lub plab lawm, los koj tseem yuav tua kom tau kuv pov tseg thiab. Hnub no koj thiab kuv wb ob tug ntawm no tsuas muaj ib tug uas yuav nyob tau thaj chaw ntawm no lawm xwb, ib tug yuav tsum ncaim thaj chaw ntawm no mus. Nkauj Ntshiab Liag thiaj li tsa loo sab tes teb nplawg ib lub pob ntoo ya loo tuaj mus Xeeb Pov ncaws ua lub pob ntoo ntsoog tag nrho. Lub pob ntoo dam tag nrho tawg kiag ob nplaig poob, pom cov ntshis ntoo mas ya npis npeeg rau ub rau no xwb. Nkauj Ntshiab Liag tsa loo no ob sab tes nkaug tib teb hauv av xwb. Ya loo ob peb lub pob zeb tuaj mus Xeeb Pov kiv nws ob sab ko taw ncaws nplees tag nrho rau sab tod. Nkauj Ntshias liag tshuab loo tib pas tom no los mus, ua ciav ib nthwv cua ntsawj ya loo tuaj mus teb ua Xeeb Pov ya loo ib tis ntsaws thiab teb ib tsob ntoo, poob nrov poog rau sab tom ntej. Xeeb Pov rov qab sawv tsees, Nkauj Ntshias liag tsawv nkaus tau ib yav cav ntoo nplawm ya loo tuaj mus. Xeeb Pov dhia dhau plaws sab nram qab roob rau nrad ua nws tawg txua rau sab tod av mas ntsoog ntxaws xwb ntag. Xeeb Pov thiaj li khiav loo sab nrad los mus, Nkauj Ntshias liag khiav loo pem no los mus, pom ob tug los mus ntaus ob peb nrig, Xeeb Pov tswm tib teb Nkauj Ntshias liag nrov poob Nkauj Ntshias liag ib sab xwb pwg. Tsa loo Xeeb Pov sab tes npuaj tib teg nrov npiaj Nkauj Ntshias liag sab plhu. Pom Nkauj Ntshias liag ya loo ib tis los mus ntsaws tib teg lub pob zeb sab pem no rov toj rau sab nrad. Nkauj Ntshias liag rov qab sawv tsees, hais kiag rau Xeeb Pov hais tias, Koj phem kawg nkaus. Hnub no kuv twb muaj koj ib tug me nyuam los koj tseem ntaus tau kuv thiab. Nkauj Ntshias liag thiaj li npau taws chim siab heev, ya loo pem no tuaj mus tswm tib teb Xeeb Pov feem hlo rau sab nram ntej. Nkauj Ntshias liag thiaj li ntaus kiag nws lub nrig los mus tib teb ti nkaus Xeeb Pov. Xeeb Pov thiaj li npuaj loo Xeeb Pov lub xib teg los mus xa nrov phooj ua nws Nkauj Ntshias liag lub nrig. Pom Nkauj Ntshias liag thim kiag ob peb ruam rau sab pem no, Xeeb Pov swb zog rau sab nram qab. Xeeb Pov tshuab kiag tau nws ob tug nyuj ciab tso plhuav ya loo tuaj mus xa tawg txawv lug nws Nkauj Ntshias liag ntuav ntuav ntshav. Ya loo ib tis poob nrov poog rov toj rau sab tod. Nkauj Ntshias liag rov qab sawv tsees, hais kiag rau Xeeb Pov hais tias, Xeeb Pov, xav tsis txog tias koj lub siab yuav mus nyoos thiab lim hiam txias ntshav tag npaum li no li. Hnub no koj tseem yuav ntaus kuv, koj tseem yuav tua kom tau kuv pov tseg thiab. Tau kawg, hnub no koj muaj peev xwm npaum li cas yeej meem sib tua ntag. Nkauj Ntshias liag txias ntshiv ua tib tug nab ntsuab khiav nrov xuav rau sab pem tuaj mus zawm nkaus Xeeb Pov. Ob sab tes tib si rau hauv ua nws Xeeb Pov nti tsis tau. Pom tus nab ntsuab ntawd ces zawm tas zog ho siv zog zawm tas zog tuaj mus rau Xeeb Pov xwb. Xeeb Pov mam li tshuab kiag ib pas khawv koob hauv nws lub nrob nrog cev tuaj mus, txheev kiag Xeeb Pov cov txuj ci khawv koob ntsub tib teb ua nws Xeeb Pov lub cev mas kub lug tuaj mus, xa ua nws tus nkauj nab ntsuab ntawm no ya loo ib tis tuaj mus ntsaws tib teb rau puag tom ib sab qab roob rau sab tod, rov toj poob nrov poog rau sab tod, txias ntshiv ua tib tug tib neeg rov qab khwb nrwg nroos rau sab tod. Ntuav kiag tau ib khaw ntshav ces Xeeb Pov rho loo Xeeb Pov rab ntaj tawm plaws los mus, tsa loo Xeeb Pov rab ntaj tom no tuaj tib plhaw ya plaws siab txij nkaus saum lub pob zeb saud tib laig tuaj mus rau sab tom qab roob xa tawg txawv lug ncho pa lug rau sab tod xwb. Ua nws tus nkauj nab ntsuab hnoos hnoos nrov quj qhev quj qhev ntuav kiag tau ib khaw ntshav rau sab tod. Xeeb Pov thiaj li taw tes kiag rau tus nkauj nab ntsuab hais tias, Koj cia li qhia seb koj muab kuv poj niam coj mus tso cia rau qhov twg lawm. Yog tsis li ntawd hnub no koj lub taub hau yuav tsum tu xwb ntag. Tus nkauj nab ntsuab uas yog Nkauj Ntshias Liag no lub siab yeej tawv qhawv tsis kam qhia Xeeb Pov kiag li. Hais kiag rau Xeeb Pov hais tias, Tag tiam no koj yuav tsis tau ntsib koj poj niam kiag li. Yog koj tseem tua kuv pov tseg lawm thiab, koj tsis txhob tu siab tom qab kiag li. Xeeb Pov thiaj li ya loo tom no tsa loo Xeeb Pov rab ntaj lais tib teb thaum yuav los mus ti tus nkauj nab ntsuab ntawd ces Xeeb Pov thiaj li zam zog rau sab nram ntej xa ua nws lub kwj ha nrad tawg ntsoog ntxaws. Xyoob ntoo tawg ntsoog ntxaws rau puag nram ub ho ua nws ncho pa lug xwb. Xeeb Pov rab ntaj los mus twb nkaus tus ntxhais nkauj nab ntsuab no lub caj dab. Tus ntxhais nkauj nab ntsuab no tseem txhos caug ntua rau hauv av. Xeeb Pov yuav txiav los ua ciav, Xeeb Pov ntshai tsam nws yuav nrhiav tsis tau nws poj niam thiab. Xeeb Pov thiaj li hais kiag rau tus nkauj nab ntsuab no hais tias, Koj cia li qhia seb kuv poj niam nyob rau qhov twg lawm, hnub no kuv mam li tso koj mus. Kuv mam li xav hais tias tej teeb meem no tsis tau tshwm sim dua kiag li. Tiam sis yog tias hnub no koj tseem tsis qhia thiab, koj lub caj dab kawg poob xwb. Tus nkauj nab ntsuab thiaj li hais rau Xeeb Pov hais tias, Xeeb Pov, kuv hlub koj tag npaum no, tiam sis hnub no txoj kev hlub uas kuv muab rau koj, rov qab tig los ua mob rau kuv nruab plawv, rov qab tig los ua mob rau kuv nruab nrog, ua rau kuv yuav ciaj los tsis zoo ciaj, yuav tuag los tsis zoo tuag. Hnub no kuv nyob los yuav tsis muaj nuj nqis dab tsi ntxiv lawm yog kuv tsis tau koj ua kuv tus txiv. Thov koj cia li muab koj rab ntaj ntawm ko txiav kom kuv caj dab tu nrho xwb. Thaum no ces Xeeb Pov thiaj li tsa loo tom no yuav txiav los mus. Xeeb Pov thiaj rov qab hais kiag ib zaug ntxiv hais tias, Kuv tsuas hais rau koj zaum no ua zaum kawg lawm xwb. Yog hais tias koj tseem tsis qhia thiab koj tsis txhob tu siab kiag li ntag. Tus nkauj nab ntsuab yeej ua siab tawv qhawv thiab hais rau Xeeb Pov hais tias, kuv yeej yuav tsis qhia koj kiag li. Tam sim no koj poj niam yeej yuav tsis muaj leej twg pab tau kiag li. Thaum ntawd ces Xeeb Pov thiaj li chim siab heev laim loo nws rab ntaj los mus txog kiag tus nkauj nab ntsuab lub caj dab. Twb tsis tau los mus ti tus nkauj nab ntsuab lub caj dab, Xeeb Pov rov qab cheem nkaus nws rab ntaj nres nroos, ua rau tus nkauj nab ntsuab lub caj dab ntawd twb txias kiag ob peb tee ntshav tawm plaws los mus. Thaum no ces Xeeb Pov thiaj li muab nws rab ntaj ntsaws nkaus rov rau nws lub hnab, hais rau tus nkauj nab ntsuab hais tias, txawm hnub no koj yuav tsis qhia tias kuv poj niam nyob rau qhov twg los cia kuv mam li nrhiav, kuv ntseeg tias kuv poj niam tseem muaj txoj sia nyob. Ib tug neeg siab phem lim hiam zoo li koj ko, thov kom tiam no wb tsis txhob sib ntsib dua lawm. Tiam no kuv yuav tsis thov ntsib ib tug neeg siab phem zoo li koj lawm. Xeeb Pov muab nws rab ntaj ntsaws nkaus hauv nws lub hnab, tig loo nraub qaum rau qab. Tus nkauj nab ntsuab thiaj li tsa loo nws sab tes rau sab tom ntej xaub kiag ib rab ntaj ntawm nws tes tsho ntawd los mus. Tus nab ntsuab ntawd los tus nkauj nab ntsuab tuav nkaus rab ntaj rho loo, ya plaws tuaj mus nkaug tib teb Xeeb Pov nraub qaum nplees tag nrho rau sab tod tsuas hnov nrov nreeb tawm txi liab pes vog. Ua nws rab ntaj nplees plaws ces Xeeb Pov tig loo los mus, pom Xeeb Pov lub xib teg ncho pa lug tawg txuas ntawm tus nkauj nab ntsuab no hauv siab. Tus nkauj nab ntsuab no ya loo ib tis mus ntsaws tib teb ib lub hauv paus ntoo qhuav dam daws. Tus nkauj nab ntsuab no nrog lub hauv paus ntoo qhuav ntawd ua ib ntxaig poob nrov poog rau sab nram ntej. Xeeb Pov tig loo rho loo Xeeb Pov rab ntaj ya loo tuaj mus laim tib teb tus nkauj nab ntsuab ntawm no ob kag plaub hau luaj nkaus rawg tu kiag poob nthav rau hauv av. Ua nws tus nkauj nab ntsuab ntawm no quaj qw, zaum tib pob txhos caug ntua rau sab tod lawm xwb. Xeeb Pov mas chim siab kawg nkaus tshuav rho nws rab ntaj txiav kom tau tus nkauj nab ntsuab no caj dab kom tu lawm xwb. Tiam sis nws xav xav thiaj li txiav txim siab muab nws rab ntaj rov ntsaws nkaus hauv nws lub hnab. Tus nkauj nab ntsuab no ob kag plaub hau luaj nkaus rawg poob nrov pauj ntawm nws hauv ntej. Tus nkauj nab ntsuab thiaj li hais rau Xeeb Pov hais tias, Xeeb Pov, koj siab phem kawg. Tiam no kuv twb ntshaw koj xav los ua koj txwj kawg nkawm los kuv nim tsis muaj txoj hmoo los tau koj lawm. Ces kuv mam coj koj teev ntshav nyob rau hauv kuv lub plab, coj mus tu kom txwm nkaus ib xyoos kaum ob lub hlis. Yog hais tias teev ntshav nyob rau hauv kuv lub plab tau ib tug me ntxhais xwb ces tiam no wb yuav tsis tau sib ntsib dua lawm. Ho yog hais tias teev ntshav nyob rau kuv lub plab ho yug tau ib tug tub, kuv yeej yuav tsis tso koj tseg kiag li. Kuv yuav coj kuv tus me tub no rov pauj kom tau kev ntsim siab tua kom tau koj pov tseg xwb. Xeeb Pov thiaj li hais kiag rau Nkauj Ntshiab Liaj hais tias, hnub no kuv twb tso koj mus lawm ces yog ib qho zoo lawm. Kav tsij khiav tawm hauv kuv lub neej mus, tsis txhob cia kom kuv pom koj lub ntsej muag ntxiv lawm. Yog kuv tseem pom koj lub ntsej muag tom ntej no thiab, tej zaum kuv tus Xeeb Pov no yuav tsis ua siab zoo rau koj ntxiv lawm na. Thaum no ces Nkauj Ntshiab Liaj thiaj li sawv tsees hais rau Xeeb Pov hais tias, koj nim ntshaw koj poj niam kawg nkaus li os yom. Koj yeej yuav tu siab tom qab xwb los mas. Yog koj xav ntsib thiab xav pom koj poj niam tiag, koj taug kev tawm ntawm nej lub zos no mus rau sab hnub poob li peb hnub kev, koj yuav tsum mus ntsib koj poj niam xwb. Tiam sis koj tsis txhob tu siab tom qab, vim koj poj niam twb tsis yog tus neeg qub lawm. Thaum ntawd ces tus Nkauj Ntshiab Liaj Nkauj Nab Ntsuab, nws txawm cia li pliab ntshis rau hauv av txia ntshis ua tib tug nab ntsuab, khiav nrov xuav nqis tus dej nqis hav ntawd rau pem nraum ub lawm. Ces Xeeb Pov thiaj li zaum ntua rau qhov ntawd. Ua ciav txawm sis pom Nuj Toog thiab Tuam Zeej Kav nkawd khiav khawv khuav tuaj txog ntua rau qhov ntawd, mas tej av ntawd twb tawg liab plub ploog, pob ntoo twb dam tag. Tej nyuag ntoo qhuav ib cheeb tsam ntawd ces twb dam ntsoog ntxaws nplooj qhuav ya ntog nqug rau saum tej poob zom pes sawv. Xeeb Pov zaum tib pob rau qhov ntawd ua lub kua muag ntws si. Tuam Zeej Kav thiab Nuj Toog nkawd thiaj hais rau Xeeb Pov tias tij laug yog ua li cas, ces Xeeb Pov mam li piav qhov tseeb. Nkawd thiaj li tau coj Xeeb Pov rov qab los tsev. Ces Nuj Toog thiab Tuam Zeej Kav nkawd thiaj li hais rau Xeeb Pov hais tias tij laug koj txhob poob siab, ces wb mam li nrog koj mus rau puag sab hnub poob, mus coj koj tus niam tij rov qab los. Tsis paub hais tias nyob rau sab hnub poob ho yuav muaj teeb meem dab tsi, niam tij ho yuav mus nyob rau sab hnub poob ua tus dab tsi thiab. Tiam sis li cas los wb yuav tsum pab koj mus coj koj tus niam tij rov qab los xwb es koj tsis txhob txhawj xeeb thiab tsis txhob nyuaj siab kiag li. Xeeb Pov thiaj li hais rau Tuam Zeej Kav hais tias me kwv Tuam Zeej Kav, koj kav tsij nyob rau hauv vaj hauv tsev no, saib xyuas tiv thaiv lub zej lub zos no, es cia koj tij laug Xeeb Pov wb mam li mus xwb. Thaum no ces Tuam Zeej Kav thiaj li hais rau Xeeb Pov thiab Nuj Toog hais tias, Ob tug tij laug, yog li no ces neb yuav tau xyuam xim thiab neb yuav tsum mus coj koj tus niam tij rov qab los na. Thaum no ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd thiaj li npaj tsuag tsuag nkawd tus kheej, nkawd thiaj li sia loo nkawd ob rab ntaj khuam loo nkawd ob lub hnab, ntim kiag tau ib co nqaij qhuav thiab ib co txhuv rau hauv nkawd ob lub hnab. Ces nkawd thiaj li taug kev nrawm nroos nqis lua los mus rau puag sab hnub poob. Ho nyob li ntawm Tuam Zeej Kav, ces nws kuj txawm nyob rau hauv vaj hauv tsev no. Ho nyob li ntawm tus nkauj Nab Ntsuab ces nws txawm rov qab mus nrhiav nws kwv nws tij thiab mus nrhiav nws neej nws tsav lawm. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum Tuam Zeej Kav nyob rau hauv vaj hauv tsev no, los kuj tsis pom tus nkauj Nab Ntsuab no rov qab los rau puag nram Xeeb Pov lub vaj lub tsev li cas li lawm thiab. Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd thiaj li tau rhais roj nruas taug kev nrawm nroos nqis mus rau sab hnub poob li peb hnub kev, yuav tuaj mus nrhiav kom tau Xeeb Pov tus poj niam rov qab los vaj los tsev no. Nyob li tom qab lub caij nyoog sij hawm thaum Xeeb Pov twb tawm tsam yeej tus nkauj Ntshias Liag no lawm, ces nkauj Ntshias Liag thiaj li tau qhia rau Xeeb Pov hais tias, yog koj xav mus ntsib kom tau koj poj koj sev, thiab koj xav mus nrhiav kom tau koj poj koj sev, koj yuav tsum nqis mus rau sab hnub poob li peb hnub kev. Koj poj koj sev nyob rau sab hnub poob lawm. Ho nyob li ntawm kuv hnub no kuv tsis tuaj yeem ua tau koj tus txij tus nkawm lawm, tiam sis hauv kuv lub cev rau koj ib teev ntshav lawm, mas kuv yuav mus ib lub xyoos kaum ob lub hlis. Yog hais tias kuv lub plab ntawm no yug tau ib tug me ntxhais xwb, ces tag tiam no koj thiab kuv wb yeej yuav tsis rov tau sib ntsib ntxiv lawm. Ho yog hais tias kuv plab me nyuam ntawm no ho yog ib tug tub, ces koj thiab kuv wb tseem yuav rov tau sib ntsib, wb tseem yuav tshuav ib rooj plaub rooj ntug tham tsis tau tag, kuv tseem yuav rov qab los ntsib kom tau koj ntag. Thaum Nkauj Ntshia Liag hais tag li no xwb, ces Nkauj Ntshia Liag uas yog tus nkauj zaj ntsuab ntawm no thiaj li tau nqis hav raws dej rau pem nraum ub lawm. Thaum Xeeb Pov thiab Nuj Toog thiab Tuam Zeej Kav lawv rov qab los txog rau puag tim zos no, ces Nuj Toog thiab Xeeb Pov nkawd thiaj li yuav tau nqis mus rau sab hnub poob, mus nrhiav kom tau Xeeb Pov tus poj niam. Ho nyob li ntawm nkawd tus kwv Tuam Zeej Kav ces cia nyob zov lub vaj lub tsev thiab zej zog rau hauv no. Nyob rau tag kis thaum lub ntuj kaj ntawd ces nkawd txawm cia li npaj tsuag tsuag nkawd tej me cuab yees cuab tam tej khoom tag nrho ces nkawd thiaj li tau taug kev nqis luas tuaj mus rau pem sab hnub poob lawm lauj. Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd txawm taug kev tuaj mus, ntuj deb kev ncua ntev. Hnub no nkawd twb taug kev tuaj mus ib tav su dua hnub qej nroos, nkawd txawm cia li mus poob thav rau puag nraum ib lub roob. Ua ciav nkawd ntsia ntsoov rau sab hnub poob, mas tsuas pom qab ntuj ntsa thuav qab ntuj ntsa iab sab puag nraud tuaj hnub qej nroos lawm tiag. Tej kab tsaus ntuj ces twb pib quaj zom pes zaws, tej nas tej noog ces pib nrhiav chaw pw lawm. Ces Xeeb Pov thiaj li hais rau Nuj Toog hais tias, Kwv Nuj Toog, tam sim no los lub ntuj kuj yuav tsaus lawm thiab, ces wb mus txog qhov twg yog muaj qab zeb qhov tsua los ces wb mus nkaum pw ib hmos tso, wb mam li mus ntxiv los wb twb tuaj ib hnub no lawm ces sab heev lawm thiab. Ces nkawd txawm cia li taug kev mus ces nkawd nqis nqis lub roob no mus txog pem nram qab roob xaus lua nrad, ces muaj ib lub nyuag qab tsua ntag lauj. Lub pob tsuas ntawm no kuj tsis yog ib lub pob tsuas tiam sis saw ib lub pob zeb loj loj ces nyob rau sab nram qab muaj ib nyuag qab khoob rau hauv ces ua ib lub nyuag qab tsua rau hauv. Ces ob tug kuj xav hais tias tuaj ib hnub no lawm thiab sab lawm thiab, ces wb mus lob tsuas me ntsis taws tso wb pw ntawm no ib hmos tso tag kis wb mam li sawv kev mus ntxiv lauj. Ces Xeeb Pov nkawd mus lob tsuag tsuag tej taws ntag ib cheeb tsam ntawm no, nkawd lob tsuag tsuag tau ib co taws coj los mus tso pug lug rau ntawm niag qab tsua ntawd rauv kiag tau ib lub cub tawg cig nrov voog. Ces nkawd txawm los muab kiag tau nkawd tej mov los ua tsuag tsuag rau hauv lub qhov cub. Nkawd noj kiag hmo tag nrho xwb ces hnub poob kiag ib pliag ntshis ntev loo. Tej kab tsaus ntuj nyob rau hauv hav zoov no ces twb quaj ntsiag tag, tsuas hnov hais tias lub hav zoov no mas ntsiag to lawm xwb, yeej tsis hnov ib lub suab sab dab tsi li lawm. Ces nkawd txawm nyob nyob ua ciav twb los mus txog ntua thaum lig kiag lawm na, tas caij nyob rau puag nraum tej zos Hmoob ces ntshe neeg twb pw lawm. Ces ua ciav txawm hnov maub tib toog tib toog tib toog tib toog pem nkawd txoj ncauj ke pem rov qab los mus. Tiam sis los mus xaus kiag rau pem toj xwb ces nres nroos ces ntsiag to lawm thiab. Thaum no Xeeb Pov thiaj li hais kiag rau Nuj Toog hais tias, Kwv Nuj Toog na, raws li kuv xav mas muaj ib tug dab tsi soj wb qab los lawm, los txog rau pem roob pem lawm. Koj nyob ntawm no, koj txhob mus rau qhov twg li, cia kuv mus saib seb ho yog leej twg. Thaum no ces Xeeb Pov thiaj li tawm plaws rau sab nraud ces Xeeb Pov cia li taug kev mus. Ua ciav Xeeb Pov mus txog ntua rau pem toj, Xeeb Pov thiaj li saib zoj rau pem toj no ua ciav pom tib tug dab tsi mas txawv tsis txawv tib tug nyuag dub nyoos twb tsis tig taub hau tuaj ntsia Xeeb Pov li. Saib kiag ntawm nraub qaum tuaj mus mas tuaj plaub dub nciab ho tes taw nkaum tag rau sab pem lawm, tig nraub qaum rau Xeeb Pov xwb. Ces Xeeb Pov thiaj li txawm hu kiag tib suab ntag hais tias, Ub, koj yog tus swm zeej dab tsi? Koj yog neeg los yog dab? Yog koj yog neeg no ces koj txawm tawm plaws los ntag. Ho yog koj yog dab ces koj mus koj nawb, neeg muaj neeg kab, dab muaj dab kev, nyias nrhiav nyias noj nyias haus, nyias nyob nyias teb nyias chaw, ib leeg tsis txhob kov ib leeg, ib leeg tsis txhob thab ib leeg lawm. Xeeb Pov hais xaus nkaus xwb ces tus nyuag dub nyoos saud txawm cia li nqis luas nram lub nyuag pob zeb dhia dhau plaws rau sab pem toj, pom rub rub hmab ploj rov qab rau puag tim ib tsob ntoo rau puag tim ces ntsiag to lawm xwb. Ces Xeeb Pov thiaj li tau taug kev nram nroos rov qab los rau puag nram lub nyuag qab tsuas nram no. Rov qab los txog rau nram no ces Nuj Toog thiaj li noog Xeeb Pov tias, Tij laug, koj mus no ne ho zoo li cas xwb? Koj ho pom dab tsi? Nuj Toog noog tag ces Xeeb Pov kuj txawm teb rau Nuj Toog hais tias, Kwv Nuj Toog, tsis muaj dab tsi os. Twb yog kuv mus pom ib tug nyuag liab twm hawj, nws los mus nyob rau pem lub nyuag pob zeb pem es ntshe nws lam dov cav xyoob cav pob zeb ntog toj xwb, nyaj tsis muaj dab tsi thiab. Ob tug nyuam qhuav los mus zaum tib pliag xwb. Tib pliag ntshis ntawd xwb ces ua cas nkawd nyuam qhuav nyob rau sab pem toj no ces nkawd lub qhov cub yeej nyob ze kiag rau ntawm lub ncauj qho ntag. Teb sab tes dub nciab cev kiag sab tom lub ncauj qho rau tod los mus tsawv nkaus ib tug twm tawm laug nrov rhuav rau nrad lawm xwb ces Xeeb Pov hais kiag rau Nuj Toog tias, Kwv Nuj Toog, tsis txhob pub tus nyuag no lauj tau tus taws no mus kiag li ntag na. Thaum no ces Xeeb Pov thiaj li zuag loo nws lub nrig lauj xeeb ntaus tib tag tuaj mus xa tawg txawv lug ua nws tus taws no plas plhuav. Taws txim liab pes vog ces Xeeb Pov thiaj li khiav tawg ntho mus tsawv kiag tau tus taws no rov qab coj los rau kiag rau lub qhov cub ces ua ciav cua daj cua dub hliv ntws ho ntuj dub nciab teb tsaus nti ho nag xob nag cua nrov nroo diaj ntag. Xeeb Pov thiaj li hais kiag rau Nuj Toog hais tias, Ub, kwv Nuj Toog na, tus tsiaj no tej zaum yeej xav los mus thab wb lawm. Tus tsiaj no tej zaum tsis yog ib tug tsiaj zoo lawm, tsis yog ib tug dej ntshiab tiam sis nws yog dej nro lawm, mas wb yuav tau xyuam xim thiab ceev faj kom zoo. Thaum no ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd thiaj li txheev tsuag tsuag nkawd ib leeg ib txoj khawv koob tag nrho. Ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd thiaj li muab kiag tau nkawd ob tug nyuj ciab tso plhuav tom ncauj qho, txheev kiag txuj ci khawv koob tsuag peb pas tag nrho ya plaws tuaj mus li lawm xwb. Tib pliag ntshis xwb ces sab roob ntawm nkawd nyob ntawd rau sab tid mas muaj ib sab roob siab rau sab tid ces npaum nkaus sab roob tid ces twb yuav ntxeev yuav nphau, xyoob ntoo nrov nqaj to ho suab quaj suab qw mas nrov nqi qaj rau puag tim ub nrov npooj rau puag pem roob. Poob nthav pem roob xwb ces rov qab nrov poog rau puag nram kwj ha. Poob nthav nram kwj ha xwb ces tshoom lias rov qab rau puag pem roob. Xa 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 ntev loo mas tsis paub hais muaj ceev tsis muaj ceev. Tib pliag ntshis lub suab ntawd txawm cia li ntsiag, ces mam li pom Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd ob tug nyuj ciab ya li loo li loo li loo los mus txog ntua ntawm nkawd. Nkawd thiaj mus tib nplawg poob nthav ntawm nkawd lub xib teg ntsaws nkaus hauv nkawd lub hnab lawm. Hmo no nkawd thiaj li nyob ib hmos ntsiag txiaj, ntsiag moo to tsis hnov txog ib lub suab sab dab tsi kiag li lawm. Ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd kuj txawm nyob nyob twb los mus txog thaum kaj ntug ntawd nkawd mam li sawv kev tawm ntawm thaj chaw no mus. Ua ciav yeej tsis pom txog ib daim nplooj qhuav poob, yeej tsis pom txog ib yam dab tsi uas yog tus tsiaj nag hmo los ua rau ib cheeb tsam ntawd mas npaum nkaus li xyoob ntoo twb dav tag, tiam sis nkawd sawv los mus yeej tsis muaj ib qho dab tsi txawv txav li cas li. Ces nkawd thiaj li tau dhau kev tuaj mus lawm xwb. Thaum nkawd taug kev tuaj mus txog puag nram ib tug dej loj, ces nkawd mam li mus ntxuav tes taw ntxuav muag rau nraud. Nkawd mam los mus ntxuav ib ce tag no, ua ciav nkawd mam li pom ib tug yawg pub thawj laus tawm rau ib sab tom qab roob tod los mus, khuam nws ib lub hnab khaub laub rau ntawm duav. Nws txawm los hais kiag rau Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd hais tias, Ub, ob tug me nyuam, neb yuav los mus lawm qhov twg? Nkawd kuj txawm teb rau tus yawg Pub Thawj no hais tias, Wb yuav mus lawm rau puag sab hnub poob xwb. Es txiv hlob, koj yog leej twg ua cas koj ho lam los rau puag tom ko los? Ces tus yawg Pub Thawj txawm teb ntua thiab hais rau nkawd hais tias, Kuv lub npe mas hu ua tus yawg Puab Yiv no. Kuv nyob rau puag nraum lub zos sab nraud tuaj na, twb yog kuv tuaj nrhiav noj nrhiav haus txog ntawm no. Kuv ho pom neb ob kwv tij los txog ntawm no, kuv thiaj li xav los nrog neb sib tham lus xwb. Neb yuav mus rau sab hnub poob los? Nkawd kuj txawm teb hais tias yog lawm. Tus yawg Puab Yiv no thiaj li hais rau nkawd hais tias, Neb yuav mus rau sab hnub poob no mas, hais li neb ob tug hluas na, neb tseem hluas, hais txog txuj mas neb muaj lawm, tiam sis kev txawj kev ntse mas tej zaum neb yuav muaj tsis txaus. Neb mus rau sab hnub poob no neb yuav mus dhau ntau lub zos na, tiam sis neb yuav mus txog ib lub zos muaj ib tug ntxhais hluas nkauj Hmoob zoo zoo nkauj na. Mas tus ntxhais hluas nkauj Hmoob ntawm no yuav thov yuav coj neb mus nrog nws noj ib pluag mov, haus ib pas dej os. Mas txwv tsis pub neb nrog tus ntxhais hluas nkauj no nws mus li na. Neb mus ces neb yuav tawm tsis tau los, neb mus ces neb yuav rov tsis tau lawm. Muaj coob leej ntau tus hluas tau mus ploj rau sab teb chaws ntawd, yeej tsis pom rov qab los li lawm na. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd mas twb nyob los mus tau ntshe 120 130 no lub xyoo lawm os. Mas kuv hais qhia no rau neb xwb, kuv txhawj xeeb hais tias nyob tsam neb ho mus neb ho tsis rov los lawm, es kuv thiaj li qhia rau neb, neb yuav tau xyuam xim thiab ceev faj kom zoo. Nkawd mam li tig los saib tus yawg Pub Thawj no ua ciav hauv siab, lub tsho ntuag tag, ho ntshav mas txias txev. Saib tuaj mus ntawm tus yawg Pub Thawj ib sab npab mas tsuas pom hais tias ntshav kub khawv, ib sab ceg mas tsuas pom hais tias ntshav mas nrog zig xwb. Nkawd thiaj li twv tau thiab paub hais tias tus yawg Pub Thawj no yog tus rab tsov cuam nag hmo los mus thab nkawd ntawd ntag. Nkawd kuj tsis xav muaj teeb meem dab tsi thiab. Nkawd thiaj li hais rau tus yawg Pub Thawj no hais tias, Ua koj tsaug na tus txiv hlob, wb ho maj lawm thiab ces tej zaum wb mus lawm. Thaum no ces nkawd txawm hla tsuag tsuag dhau plaws tus dej rau sab tid xwb. Nkawd tig loo los ntsia rau tom qub qab no, ces ua ciav twb tsis pom tus yawg Pub Thawj puag ta sawv nyob rau tid lawm. Nkawd thiaj li paub hais tias tus yawg Pub Thawj no yog tus dab tsov cuam tus phim nyuj vais nag hmo los mus thab nkawd ntag. Ces hnub no nkawd txawm taug kev rov qab los mus lauj, sawv kev los mus ces mus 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 ces nkawd mus poob thav rau puag nraum ib lub qab tsuas daj ces lub qab tsuas no mas yeej yog tu tus yees puag saum ub los mus ces tsis paub hais li, yeej muaj cov zeb taub txuab tawm los mus ces daj rhwb rhuv na, ci cuag kub li. Mas lub qab tsuas daj ntawm no kuj yog muaj liab coob coob kawg nkaus li thiab, liab mas quaj zom pes puag saum hauv tsua, rub hmab nqis hmab nrov zig zuag los txog hauv no pom nkawd rov qab nce rau saud lawm. Ces nkawd ob kwv tij txawm los mus zaum ntawm no so ib pliag no ua ciav txawm pom ib pab Hmoob sib sib tham puag tim lub qab tsuas tid. Taug kev los mus txog ua ciav pom pab Hmoob ntawm no muaj li plaub leeg los mus rau tsib leeg ntawd. Ib leeg nqa ib rab phom Hmoob ntev loo, ib leeg khuam txog ob tug peb tug liab hnyav ncawv. Muaj ob tug kiag yog cov liab dub liab twm hawv loj loj ntawd ntag no. Ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog ntsia ntsia pab Hmoob ntawm no ces lawv muaj li tsib leeg ntawd. Lawv txawm los txog ntua ntawd ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd thiaj li hais rau lawv hais tias, Ub, cov kwv tij, nej tuaj tua liab los? Lawv thiaj li hais kiag rau Xeeb Pov thiab Nuj Toog hais tias, Yog los mas, peb yeej ib txwm tuaj tua liab rau ntawm lub pob tsuas daj ntawm no. Ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog thiaj txawm hais kiag rau pab kwv tij ntawm no hais tias, Ub, cov kwv tij, nej tsis zoo lam tuaj tua cov liab no lauj, cov liab no lawv kuj nyob muaj chaw thiab muaj pab muaj pawg thiab. Nej sim saib kom zoo zoo me, cov liab ntawm no yeej thooj nkaus li peb neeg yaj ceeb xwb tiag, yeej thooj nkaus li peb tib neeg tiag. Lawv los muaj tes muaj taw muaj pob ntseg qhov muag, tshwj xeeb tshaj plaws los cov liab no lub ntsej muag yeej tsis thooj nkaus li peb thiab. Mas cov liab no tsis zoo lam tua ua dog ua dig na. Nej tuaj tua pawg pes lug tua ntau mus li no mas ntshai tias tsam cov liab no yuav tsis txaus siab rau nej xwb. Thaum no ces pab neeg ntawm no ib tug lub npe hu ua Zam Tub, ib tug lub npe hu ua Tsav Xeem no, ib tug lub npe hu ua Pov Caj, ho ib tug lub npe hu ua Tuam Leej no. Ces lawv txawm hais kiag rau Xeeb Pov thiab Nuj Toog hais tias, Ob yawg hluas, neb tsis paub dab tsi os. Hais txog nqaij liab no mas qab tshaj plaws li. Yog li no peb thiaj li tau tuaj tua cov liab no coj los mus noj xwb, peb twb tua tau ob peb zaug no lawm twb tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Tiam sis xyov yog ua li cas zaum no peb cia li tua pom ob tug liab dub loj loj li no. Peb kuj twb ntshai tias tsam peb cov phom ho yuav tua tsis tau ob tug liab dub no. Peb cia li tsom ncaj ncaj nyem tuaj mus ua nws ob tug liab dub no kiv luas saum ntsis ntoo los, ua rau peb zoo siab kawg nkaus li. Vim hais tias lub hwv tsam tuaj tua liab no mas tsawg tsawg zaus thiaj li yuav pom cov liab dub no, thiab thiaj li yuav tua tau cov liab dub no xwb. Es peb maj thiab ces tej zaum peb mus lawm na. Thaum ntawd ces txawm pom pab kwv tij Hmoob no lawv muaj li tsib leeg ntawd. Muaj ob tug ntawd ces ev ob tug liab dub loj loj, nkawd muab ev ob sab tes rau saum xub pwg, ob sab taw muab chaws rau hauv nkawd qab qhov tso rau sab hauv ces muab khi ua ib txoj hlua zoo li lub kawm ev. Mas ob tug liab dub no hnyav li hnyav, hauv loj li loj xwb na. Ob tug liab dub no ces ob tug lawv qab ev ces li ntawd ces peb tug ua ntej. Xeeb Pov thiab Nuj Toog mam li ntsia tom nraub qaum no tuaj mus mas tsis paub hais li lauj. Ob tug liab dub no mas kaus hniav mas ntev tsis ntev ho yaim nplaig npij npij npawj npawj ho tig ob lub nyuag qhov muag hlaws hlo tuaj rau Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd mas npaum nkaus li. Ob tug me luag ntxhi tuaj rau nkawd xwb mas yaim nplaig npij npij npawj npawj xwb ntag ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd paub hais tias pab Hmoob no ces tab tom nrhiav kev ploj kev tuag rau lawv lauj. Ob tug nyuag liab twm hawj, ob tug nyuag liab dub no es lam tau tuag na. Tseem ua ob tug nyuag qhov muag hlaws hlo ho kaus hniav mas ntev li ntev liab plooj li ntawd, yeej tsis tau tuag li hos. Thaum no ces Xeeb Pov thiaj li hais kiag rau Nuj Toog hais tias, Tij laug, zoo li no ntshe wb yuav tsum qhia rau cov Hmoob ntawm no paub pob kom lawv muab ob tug liab dub no pov tseg. Xeeb Pov thiaj li hais kiag rau Nuj Toog hais tias, Kwv Nuj Toog, tam sim no ces twb lig heev lawm. Tam sim no ces ob tug liab twm hawj ntawd twb muab ob tug nyuag ev, ob tug liab twm hawj ntawm no twb muab lauj hnyuv qhov quav noj tag, koj tsis pom tias ob niag daj ntse li twb tsis muaj ntshav li lawm. Twb muab lauj hnyuv qhov quav noj siab noj plawv noj raus tag. Tam sim no ces tsuav nkawd txoj sia tsis tau tu lawm xwb, mus dhau nram roob nraud xwb ces nkawd yeej tuag lawm. Pab Hmoob no tej zaum yeej tua cov liab no heev dhau lawm es luag yeej tsis txaus siab. Zaum no ces luag thiaj li yuav pauj kev ntsis siab ntag. Mas tej plaub tej ntug tej teeb meem no wb tsis tsim nyog yuav cuam tshuam na. Yog wb cuam tshuam thiab ces ntshe yuav tsis tau kiag li ntag. Wb cia li maj nrawm nroos mus nrhiav kom tau koj niam tij xwb. Ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd thiaj li tau rhau kev, txiav kiag txoj ncauj kev ntawd rau sab puag tim roob thiab ntxeev luas rau pem nraum ub lawm. Ces pab Hmoob muaj li tsib leeg ntawm no lawv los txog rau puag nraum roob no xwb. Ces tus lub npe hu ua Pov Caj thiab Tuam Leej nkawd yog ob tug ev ob tug liab dub. Ces nkawd txawm cia li qaug qaug zog cia li los ntog nrov poog rau ntawm kev ntawd sawv tsis taus li lawm. Hws ntws lug ho tsis paub hais nqhis dej li nqhis dej lawm xwb. Txawm hais kiag rau ob tug coj uas yog Zam Tub thiab Tsav Xeem nkawd hais tias, Ob, txiv Zam Tub thiab txiv Tsav Xeem lauj, xyov yog ua li cas wb sab dhau wb mus tsis taus li lawm ces nej mus ua ntej wb so ntawm no ib pliag seb yog hais tias wb nquag zog no ces wb mam ho lawv qab los. Thaum no Zam Tub thiab Tsav Xeem nkawd ntsia ntsia tuaj mus ces nkawd ob lub ntsej muag daj tag li lawm. Ces Zam Tub thiab Tsav Xeem nkawd thiaj txawm hais kiag rau ob tug hluas ntawd hais tias, Yog tias neb sab sab lawm neb ev tsis tau no ces peb ho sib pauv ev. Ces nkawd txawm los ev ob tug liab dub, ho ob tug hluas ntawd txawm sawv ua tiag los mus ev ob tug nyuag liab tw ntev liab daj ntawd. Ces lawv txawm mus mus ces pab neeg no mus twb tsis tau txog zos, pab neeg no cia li mob plawb hawv qhuav ces cia li tuag tag rau puag tom hav zoov li lawm xwb. Vim lawv tua pab liab ntawm no ntau npluav no, cov liab no raug lawv muab tua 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 twb yuav luag tu noob lawm. Ces cov tsov cuam uas nyob rau sab teb chaws ntawm no lawv thiaj tsis txaus siab, vim muab lawv tej kwv tej tij tua tuag coob dhau lawm. Lawv thiaj los pauj kev ntseeg siab tua pab mus pha ntawm no, kom txij no mus pab mus pha no yuav tsis muaj peev xwm tuaj tua cov liab no ntxiv lawm. Ces lub sij hawm thaum pab neeg no tuag tag rau puag pem hav zoov, cov neeg nyob rau puag nram zej nram zos yeej tsis paub li. Ces twb nyob los rau hmo no thaum lub ntuj yuav luag tsaus, Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd thiaj li mus txog ntua puag nraum ib lub zos Hmoob. Ua ciav nkawd mus poob thav rau lub zos Hmoob ntawm no xwb, ua ciav lub zos Hmoob no vaj tse ces twb pob thiab puag tag lawm, zoo li neeg twb tsis nyob los mus tau kwv yees thaj tsam li tsib rau lub xyoos lawm. Tej ncej nthab ncej tsev ces twb los tag, saib tuaj mus ces tej vaj tej tsev twb pob puag tag. Tiam sis nkawd saib rau pem toj tseem muaj ib lub nyuag tsev luaj zog los zog lub coom qaib, ua ciav txawm muaj ib tug ntxhais zoo zoo nkauj tseem zaum nyob rau hauv lub tsev hauv rau rau taws. Nkawd tuaj mus pom dheev tus ntxhais hluas nkauj ntawd, ces Nuj Toog thiaj li hais rau Xeeb Pov tias, Tij laug, ua cas lub zos ntawm no twb pob puas tag li no, nroj tsuag twb loj npaum li no lawm, ua cas lub tsev pem ho tseem muaj ib tug ntxhais zoo zoo nkauj ho tseem rauv taws nyob rau pem lub tsev pem thiab? Ces wb mus nrog tus ntxhais pem tham txuas lus me ntsis seb nws ho puas paub tias txoj kev yuav nqis qhov no rau sab hnub poob nraud ho yog mus rau qhov twg lawm tiag. Thaum lub sij hawm no ces Xeeb Pov thiaj li hais kiag rau Nuj Toog hais tias, Ub, kwv Nuj Toog, koj sim saib tej vaj tej tsev twb pob puas tag, tej roob tej hav twb tsis muaj neeg ua qoob ua loo lawm, tiam sis lam cia li muaj ib tug ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj li no nyob rau pem lub tsev ko, mas zoo li txawv kawg nkaus li, ntshe wb yuav tau xyuam xim kom zoo pob, ntshe wb yuav tau maj nws nroo mus xwb. Thaum no ces Nuj Toog xav xav, Nuj Toog thiaj li hais rau Xeeb Pov tias, Yog lawm, ces cia wb mus lauj. Ob tug nyuam qhuav dhau kev rhais kiag ob kauj ruam xwb, ua ciav txawm sim hnov tus ntxhais hluas nkauj pem hu kiag tib suab hais tias, Ob tug leej yawm dab, neb yuav mus lawm qhov twg? Lub ntuj twb yuav tsaus lawm es ua cas neb tsis los pw hauv kuv tsev os? Nkawd tig kiag rau tom nkawd nraub qaum no ua ciav txawm siv sawv nyob rau tom nkawd nraub qaum lawm. Nkawd thiaj li hais kiag rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd hais tias, Ob, tus muam, twb yog wb yuav nqis mus rau pem sab hnub poob xwb os, es wb los mus txog ntawm no ho tsaus ntuj lawm thiab, tiam sis koj niam thiab koj txiv lawv ho tsis nyob tsev lawm ces wb twb pom koj kawg, tiam sis wb ho txaj txaj muag los so rau pem koj thiab ces wb lam mus txog rau puag tim roob tid, seb yog muaj chaw so no los wb mam mus so rau puag tid xwb. Ces tus ntxhais hluas nkauj no thiaj li teb ntua rau nkawd hais tias, Ob tug leej yawm dab, kuv niam thiab kuv txiv lawv twb mus pw liaj pw teb tag lawm, es tsuas tshuav kuv tib leeg nyob rau hauv tsev lawm xwb. Txawm yog peb lub vaj lub tsev me me los kuv lub siab twb tsis me ne. Neb twb los txog ntawm no lawm ces txhob mus pw rau tim hav zoov, kav tsij los pw rau tom kuv tsev no es kuv mam li nrhiav zaub nrhiav mov rau neb noj. Thaum no ces tus ntxhais hluas nkauj no hais li ntawd rau nkawd ces nkawd thiaj txawm hais rau tus ntxhais no hais tias, Tus muam, koj txhob xav txoj twg os. Tej zaum wb yuav tsis pw rau tom koj tsev, nyob tsam ib pliag ho yuav tsis zoo nkauj thiab. Ces mus rau puag tim hav zoov tso, mus nrhiav qhov chaw twg ho zoo pw no los wb so rau tid xwb, es ua koj tsaug na. Tus ntxhais hluas nkauj no txawm hais kiag rau nkawd hais tias, Ob tug leej yawm dab, ntev ntev neb mam tuaj txog ntawm no ces kav tsij los so rau pem kuv tsev los mas. Nyob rau puag tim hav zoov es hav zoov hav tsuag xwb, nyuag pob zeb pob ca, qhov dej qhov cav xwb es twb tsis zoo so, twb tsis zoo pw ne. Los rau pem no es los pw rau pem kuv tsev, kuv mam ho nrhiav zaub nrhiav mov rau neb noj thiab. Thaum no Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd txawm xav xav ua cas yuav txawv ua luaj li. Ces Xeeb Pov thiaj li hais kiag rau Nuj Toog hais tias, Yog nws twb hais npaum li ntawd lawm ces cia wb mus so kiag rau pem nws tsev seb. Ces nkawd txawm taug kev nrog tus ntxhais hluas nkauj no los txog rau pem tsev, pom tus ntxhais hluas nkauj no ua tsuag tsuag tus ib qho mov. Nkawd los pom tus ntxhais hluas nkauj no lub vaj lub tsev mas du dais, zoo li nws yeej nyob ntawm thaj chaw no, nws yeej rauv taws tej qhov cub no mas hmoov tshauv mas log laig rau hauv vaj hauv tsev. Saib tej vaj tej tsev nws kuj tu du lug rho riam rho txuas los luaj du lug rau pem rau nrad. Nkawd saib tuaj mus ces tus ntxhais hluas nkauj no yeej yog ib tug neeg lawm tiag tiag, yeej tsis yog dab li. Nkawd ntshai tias nyob tsam ib pliag yog ib tug nkauj dab nyob rau lub qub zog hauv no no. Tiam sis nkawd saib npaum li cas los tus ntxhais hluas nkauj ntawm no yeej yog neeg tiag, yeej tsis yog dab li. Tiam sis tus ntxhais hluas nkauj no hais rau nkawd hais tias, Ob tug leej yawm dab, kuv paub hais tias neb yuav mus rau puag sab hnub poob, neb yuav mus nrhiav ib tug neeg no puas yog? Thaum no nkawd thiaj li nug tus ntxhais hluas nkauj ntawm no hais tias, Ua cas koj ho paub txog tej teeb meem no? Koj ho paub tias wb tuaj mus nrhiav ib tug neeg no mas? Tus ntxhais hluas nkauj ntawm no thiaj txawm hais tias, Kuv twb nyob ntawm thaj chaw no los ntev heev lawm, mas kuv yeej paub hais tias nej yuav tuaj mus dab tsi. Yog koj yuav mus nrhiav kom tau koj tus poj niam nyob rau sab hnub poob, mas tam sim no koj tus poj niam twb tau mus ua nws ib lub neej lawm na. Nws twb tau mus xaiv nws txwj nws nkawm, mus nrog nws txwj nws nkawm nyob lawm. Mas koj txawm yuav mus nrhiav tau los tej zaum koj yuav coj tsis tau rov qab, koj txawm yuav mus nrhiav pom los tej zaum koj yuav tsis muaj hwv tsam txeeb tau koj poj niam rov qab lawm. Koj poj niam mus tau ib tug heev neeg muaj txuj tshaj plaws, yog ib tug muaj txuj muaj ci zoo tshaj plaws, ib tug uas yeej tsis tau swb leej twg kiag li. Tus neeg ntawm no no mas yog ib tug nraug laus, nws siv lub sij hawm kawm txuj tag nws ib sim neej, mas tus nraug laus no twb muaj hnub nyoog li 45 lub xyoos lawm. Nws kawm txuj puag thaum nws muaj 7 lub xyoos tuaj mus. Nws yog ib tug uas muaj txuj tshaj plaws li. Ntshe nej ob kwv tij no yuav mus kov tsis tau thiab coj tsis tau koj poj niam rov qab. Qhov zoo tshaj plaws ces neb cia li rov qab mus vaj mus tsev, ntshe yuav zoo dua. Xeeb Pov thiaj li hais kiag rau tus ntxhais hluas nkauj ntawm no hais tias, txawm yog li cas los kuv yuav tsum mus coj koj tau kuv poj niam rov qab xwb. Yog li no tus muam, koj paub npaum li ko lawm, koj puas paub hais tias kuv poj niam ho mus nyob rau lub zos twg, thiab nws mus nyob rau qhov chaw twg, ces kaus dej kaus hav twg lawm? Tus neeg koj hais ntawd lub npe hu li cas? Ces tus ntxhais ntawm no thiaj li teb ntua thiab hais rau Xeeb Pov hais tias, tus yawg ntawm no mas lub npe hu ua tus yawg Liab Muag no. Mas tus yawg Liab Muag ntawm no yog ib tug yawg Hmoob. Thaum ub ntawd nws txawj txuj heev li na. Nws lub qhov muag sab xis mas liab ib thaj txij kiag ntawm lub qhov ntswg ntawd rau sab tod, tsis yog liab mluag xwb tiam sis yog liab kiag ib sab ntsej muag, liab kiag los mus rau ib sab plhu tag nrho lawm. Mas tus yawg no muaj zoo txuj heev lauj, ntshe neb yuav mus kov tsis tau xwb. Ces Xeeb Pov thiaj li teb ntua rau tus ntxhais hluas nkauj ntawm no hais tias, txawm yog li cas los wb yuav tsum mus coj kom tau kuv poj niam xwb. Txawm li cas los kuv yuav tsum coj kom tau kuv poj niam rov qab los kom txog vaj txog tsev xwb mas thiaj li tag. Txawm tus yawg Liab Muag ntawm no yuav muaj zoo txuj npaum li cas, yog thaum kawg nkaus es nws tsis kam tso kuv poj niam rov qab los, ces kawg yuav tsum muaj kev sib ntaus sib tua kom muaj nqaij ntuag ntshav nrog xwb ntag. Thaum ntawd ces tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li teb rau nkawd hais tias, yog li no ces neb nyob ntawm no tso, kuv nrhiav me ntsis mov rau peb noj tso na. Txawm pom tus ntxhais hluas nkauj ntawd tawm rau sab pem toj ces mus lob tsuag tsuag tus ib co zaub, lob tsuag tsuag tus ib co taub sab pem coj los ua rau nkawd tau noj. Nkawd saib npaum li cas los tus ntxhais hluas nkauj no zoo nkauj heev. Hnub nyoog mas thaj tsam heev kawg los li 19 rau 20 lub xyoo. Tus ntxhais hluas nkauj ntawm no mas zoo zoo nkauj, thiab nws yeej nyob thaj chaw ntawm no los ntev heev lawm no. Nkawd xav tsis txog tias ua cas thaj chaw ntawm no ho yuav muaj ib tug ntxhais hluas nkauj zoo nkauj npaum li no. Thiab tus ntxhais hluas nkauj ntawm no mas nws tsis yog dab, saib los mus lawm mas nws yeej yog neeg kiag li lawm ntag. Nws yeej nyob li neeg khwv noj khwv haus ua noj ua haus li neeg kiag li lawm. Tiam sis ua cas lub zej lub zos ntawm no nws ho tib leeg yog tus nyob hauv lub zos no xwb. Ces ua rau nkawd ob kwv tij kuj tsis nkag siab thiab tsis tau taub kiag li. Thaum no ces tus ntxhais hluas nkauj no kuj txawm muab tej zaub no coj los ua rau nkawd tau noj, rau mov rau lawv sawv daws noj tag. Ces ua ciav nkawd txawm cia li hnov tau tias tsaug tsaug zog qaug qaug zog ces nkawd txawm cia li pw tsaug zog lawm. Hmo no ces nkawd yeej tso ib hmo thiab yeej tsim tsis nto li ntag. Tus ntxhais hluas nkauj no ces nkawd ua npau suav pom mas yog ib tug poj niam mas phem li phem, ho plaub hau mas twb hle ib kuag ib kuag, plaub hau mas dawb paug, ib tug niam tais pog laus mas tsis paub hais lub tib tug ntsej muag cawv li cawv xwb. Ua rau nkawd npau suav phem li phem ib hmo ces ua cas tag kis nkawd tsim los hnov mob mob ib ce. Nkawd mam li ntsia ua ntawm nkawd ob sab tes ob sab taw no ua ces nkawd twb raug pav raug khi ntxeev tis qaib tab khi cia rau ntawm nws ncej tag ncej tsev ntawd. Xeeb Pov los ob sab tes raug khi ntxeev tis qaib ob sab ko taw khi rau sab tod. Nuj Toog nkawd raug muab khi cia ua ke rau ntawm tus ncej tag rau ntawm no. Nkawd saib kiag tom niag qab qhov cub tod na ua cas rauv taws ntuj nthawb ntuj nthawb. Tib tug niag niam tais pog laus mas plaub hau dawb paug, tib tug nyuag laus laus hauv plaub hau ntev ntev sua lias hauv av, cov plaub hau twb hle ib kuag ib kuag rau hauv av. Nkawd mam li saib zoj, ua cas tsis yog tus ntxhais hluas nkauj nag hmo lauj, ua cas tus niam tais pog laus no cia li muab wb ntes khi lawm. Ces Xeeb Pov txawm teb ntua hais tias, Ub, tus niam tais, koj yog leej twg ua cas koj cia li lam muab wb ntes khi li no? Es tus ntxhais hluas nkauj nag hmo mus rau qhov twg lawm? Tus niam tais ntawd thiaj txawm luag luag tig kiag lub ntsej muag mas ntsws tsis ntsws ho ntsej muag caws tag kaus hniav dub nciab. Hais kiag rau Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd hais tias, Ob tug me leej nus, tus ntxhais hluas nkauj nag hmo neb pom ces yog kuv xwb tiag. Thaum no ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog thiaj li ceeb tag nrho. Xeeb Pov thiab Nuj Toog thiaj li paub hais tias tus no ces yog tus nag hmo nws siv nws tej khawv koob yees siv txia los ua tus ntxhais hluas nkauj no xwb. Es tiag mas yog ib tug nyuag poj dab phem tsis phem ho yog ib tug nyuag poj laus mas laus tsis laus tawv mas ntsws ntsees ho plaub hau mas tsis paub hais hle qho kuag rau hauv av qhov ncauj dub nciab xwb ntag, qhov muag mas tas toj zas xwb. Ces nkawd thiaj li hais kiag rau tus niam tais no hais tias, Niam tais, koj yog leej twg tiag? Koj yog neeg los yog dab? Yog vim li cas koj thiaj li muab wb khi cia ntawm no? Koj xav tau dab tsi tiag? Koj cia li tso wb, wb yuav maj mus nrhiav kub txij kub nkawm rau sab hnub poob lawm. Tus niam tais pog laus no txawm luag luag thiab hais rau nkawd hais tias, Ob tug me leej nus, ntev niaj ntau lub xyoo neb ho mam li tuaj txog ntawm no xwb. Hnub no neb twb tuaj lawm ces neb ob tug ntawm ko ua kuv tus txiv na, ib tug ua kuv tus txiv hlob, ho ib tug ces ua kuv tus txiv yau ntag. Mas tag kuv ib sim neej kuv laus neej tav li no mas kuv yeej tsis muaj ib tug txij tug nkawm nrog hluas li os. Mas tu tu kuv lub siab chim chim kuv lub plawv kawg nkaus, ib sim neej mas kuv yeej tsis tau nrog ib tug txiv neej pw li. Mas yog li no neb ob tug ntawm ko yuav tsum tau yuav kuv ua kuv txij kuv nkawm thiab nrog kuv nyob peb lub xyoos hauv no. Kuv lub sij hawm lub caij lub nyoog tsuas tshuav li peb lub xyoos tom ntej no lawm xwb. Es tom qab kuv ncaim neb mus lawm no ces neb yuav mus qhov twg los neb mam li mus, neb mam li mus nrhiav neb txij neb nkawm dua na. Thaum no ces Xeeb Pov thiaj li teb ntua rau tus niam tais no hais tias, Niam tais, koj yuav hais dab tsi li ko? Koj sim saib koj tus kheej kom zoo mas, tam sim no koj twb laus heev lawm, txog qhov hais tias tshuav tsis ntev xwb ces koj twb yuav tuag lawm. Koj tseem muab khi cia li no, koj tseem yuav wb ua koj tus txij tus nkawm thiab, mas tsis tau kiag li na. Koj cia li tso wb tam sim no xwb, yog tsis li ntawd ces koj tsis txhob tu siab kiag li ntag. Thaum ntawd ces tus niam tais ntawd thiaj txawm luag luag thiab hais rau nkawd hais tias, Seb neb yuav lees yuav kuv los tsis lees yuav xwb. Yog neb lees yuav kuv ces kuv yuav tso neb, ho yog neb tsis lees yuav kuv ces neb yuav khiav tsis dim ntawm thaj chaw no kiag li ntag. Thaj chaw no tsuas muaj kuv tib leeg xwb thiaj li yuav tawm tau xwb. Neb tuaj poob rau kuv thaj chaw no lawm mas tsis muaj hnub neb yuav tawm tau ntawm kuv thaj chaw no mus kiag li na. Ces nkawd txawm cia li siv nkawd tej txuj ci khawv koob ob ntiag ob ntiag los txoj hlua tsis tu. Tus niam tais pog laus no twb tsuag nws cov dab khawv koob rau cov hlua no khi nkawd tag. Ces nkawd txheev nkawd tej khawv koob npaum li cas los ua cas tsis noj lus li lawm, txheev npaum li cas los ua cas cov khawv koob no yuav siv tsis tau li lawm. Ces nkawd ua txog thaum kawg ces nkawd nti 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 mas tes mob kub lug xwb los yeej plam tsis tau li. Tus niam tais pog laus txawm los tib tug nyuag mas luag ntxhi kaus hniav mas twb dam tag, ho tib tug nyuag mas ntsej muag mas txoom li txoom, ho ntsej muag mas caws li caws, ho tib tug mas txaus ntshai li txaus ntshai mas nkaus ib tug niam tais poj dab lawm xwb ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd thiaj li siv tag nrho nkawd ob lub zog tag ntiag los ua cas txoj hlua tsis tu li. Tus niam tais pog laus thiaj li hais rau nkawd hais tias, Neb yuav ua li cas tsis tau rau kuv txoj hlua no kiag li. Kuv txoj hlua mas kuv twb siv kuv cov txuj ci khawv koob khi tag rau txoj hlua no lawm mas kuv mam li muab coj los khi rau neb mas. Neb nti tsis tau neb plam tsis tau li lauj. Qhov zoo tshaj plaws ces neb yuav kuv xwb. Neb yuav kuv ces neb dim, neb tsis yuav kuv ces neb tsis dim li ntag lauj. Thaum no ces nkawd yeej tsis kam yuav li ntag, nkawd yeej tsis kam lees lus yuav yuav tus niam tais poj Hmoob no li. Mas hais txog ntawm tus niam tais poj Hmoob ntawm no, nws lub npe thaum ua hluas nkauj hu ua Nkauj Nkiam no na. Nkauj Nkiam txiv no mas yog ib tug, lawv caj ces mas yog ib caj ces Hmoob uas txawj khawv koob dab na. Thiab lawv caj ces Hmoob ntawm no caj ces Hmoob uas tib neeg yeej tsis nyiam lawv li. Thaum ub ces lawv caj ces no yog ib caj ces uas txheeb khawv koob los mus tom tom neeg, ua phem rau tib neeg ces tus twg los tus ntxub, tus twg los tus tsis nyiam ob niam txiv no lawv tsev neeg kiag li. Ces los rau tom qab thaum nkawd tus ntxhais loj hlob tuaj xwb, ces tus ntxhais yeej tsis muaj ib tug hluas nraug yuav tau tham tus ntxhais li. Vim tus ntxhais yog ib tsev neeg uas luag hais tias tsis dawb tsis huv. Ces thaum ntawd tus ntxhais ces chim siab, nws yeej tsis muaj ib tug hluas nraug. Nws thiaj li tau kawm nws txiv tej txuj ci khawv koob ib puas tsav yam cov khawv koob dab ntawm no ntag. Tsis hais tej khawv koob yees siv, khawv koob dab, khawv koob ntaus tes taw los tus ntxhais nws yeej kawm tag. Los rau tom qab no ces yeej tsis muaj ib tug hluas nraug kam tham nws li. Nws niam thiab nws txiv lawv thiaj li tau tsiv thiab khiav los mus nyob rau sab teb chaws no. Los tom qab lawv paub hais tias tsev neeg no yog ib tsev neeg tsis huv thiab, ces niam thiab txiv thiaj tau los tag sim neej rau lub zos no. Thiaj li tseg tus ntxhais ua ib tug ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag nyob los tav ntuj li no yeej tsis muaj ib tug hluas nraug tuaj tham, thiab yeej tsis tau nrog ib tug hluas nraug pw kiag li. Ces los rau tom qab thaum tus ntxhais Nkiam ntawm no twb muaj muaj hnub nyoog lawm, los neeg zej zog nyob rau hauv zej hauv zos yeej tsis muaj tus kam tuaj tham tej tub ntsoj tub ntsuag, tej yawg nrauj yawg ntsuam los yeej tsis muaj peev xwm yuav tuaj tham tus ntxhais Nkiam no kiag li. Tus ntxhais Nkiam no kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab na, tiam sis vim yog lawv caj ces tsis huv li no, ces tus twg los tus twb ntshai. Thaum no ces tus ntxhais Nkiam no thiaj li chim siab, Ces nws txawm cia li pib txheev nws tej khawv koob dab mus tom neeg rau ub rau no. Thaum xub mas nws npau npau taws ces chim siab ces nws txheev mus tom cov ntxhais hluas nkauj Hmoob zoo zoo nkauj na. Thaum no ces cov ntxhais hluas nkauj Hmoob zoo zoo nkauj muaj qee leej qee tus lawv thiaj li tau tag lub neej txoj sia. Txawm nws yuav ua npaum li no los yeej tsis muaj ib tug hluas nraug yuav kam tuaj tham nws thiab. Ces nws thiaj li chim chim siab mus npau taws txheev nws cov khawv koob mus tom tom neeg. Ces txog thaum kawg nkaus lawv thiaj li tau tuaj muab nws tua no. Tiam sis lawv twb rho phom tua peb zaug los ua cas nws tsis tuag li. Cov neeg uas tua nws ntawd ces nws twb tso dab muab tom tuag tag li lawm. Thaum no ces lawv nyob tsis tau sab teb chaws no, lawv thiaj li tau tsiv khiav tawm sab teb chaws no lub sij hawm thaum tus ntxhais nkiam no mus pw rau puag nraum teb lawm. Ces lawv thiaj li tau tsiv khiav tawm sab teb chaws no mus tag. Tus ntxhais nkiam no rov qab los txog vaj txog tsev ces zoo pom vaj tsev nqha nrig, nws tsis pom qab yuav mus rau qhov twg li lawm. Ces nws thiaj li nyob rau hauv lub zej lub zos hauv no, tuav txoj kev chim khaws cia, tuav txoj kev nplua taws khaws cia. Tsawg tus poj niam txiv neej laus hluas tuaj txog thaj chaw no, yuav tsum raug tua pov tseg. Cov zoo nraug yuav tsum raug nws coj los txhom los ua nws tus txiv xwb, ho cov phem dab tuag ces nws muab tua pov tseg li xwb. Ces tus ntxhais nkiam no thaum ub ntawd mas nws yog ib tug ntxhais zoo nkauj, tiam sis yeej vim yog txoj kev chim siab nplua taws, nws thiaj li rov los ua ib tug neeg phem, ua ib tug neeg tua neeg nyob rau sab teb chaws ntawm no. Es yog leej twg tuaj txog sab teb chaws ntawm no yeej yuav khiav tsis dim tus ntxhais nkiam no kiag li ntag. Thaum no ces tus ntxhais nkiam no thiaj li laus los tas li no, nws yeej tsis muaj ib tug txiv nrog luag, nws yeej tsis muaj ib tug txij tus nkawm nrog luag kiag li. Ces nws thiaj li siv lub sij hawm no yog muaj tej leeg tub zoo nraug tuaj txog, nws yuav tsum muab txhom ua nws tus txiv kom tau xwb mas thiaj li tag. Yog hais tias leej twg tsis kam lees los yuav nws thiab ua nws tus txiv, ces nws yeej yuav tsum muab tus neeg ntawd tua pov tseg. Tsis tas li ntawd los yeej tsis muaj leej twg yuav khiav tawm tau hauv lub teb lub chaw no mus kiag li, vim nws twb txheev nws tej khawv koob dab los mus thaiv tag ncauj kab ncauj ke. Tsuas muaj neeg tuaj rau hauv lub zej lub zos no tau xwb, tiam sis tsis muaj neeg uas yuav rov tau hauv lub zej lub zos no tawm kom tau rau sab nraud kiag li lawm. Ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd ho tom thawj tuaj ncaj li no, nkawd ho tsis mloog tus yawg Pub Thawj uas tus yawg Pub Yiv nyob rau puag nraum lub roob uas nraum tus dej rau nraud qhia rau nkawd, ces nkawd txawm cia li tuaj txog. Nkawd txawm cia li tau los so rau pem tus ntxhais hluas nkauj no tsev. Nkawd thiaj li raug tus ntxhais hluas nkauj no cov tshuaj los ua rau nkawd tsaug zog thiaj li tau muab nkawd ntes khi, yuav muab nkawd txhom ua txiv no ntag. Thaum lub sij hawm no ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd nyuaj siab heev, vim Xeeb Pov nkawd tuaj mus nrhiav Xeeb Pov poj niam, tiam sis ua ciav txawm cia li tuaj mus raug tej teeb meem no thiab, yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus li. Thaum no ces Xeeb Pov thiaj li hais rau tus niam tais pog laus no hais tias, Niam tais, yog hais tias koj tsis tso wb ob kwv tij, koj tsis txhob tu siab rau wb kiag li. Tus niam tais no thiaj li hais kiag rau Xeeb Pov nkawd hais tias, Kuv yeej tsis tu siab rau neb kiag li. Seb yog neb muaj txuj neb nti kom dim ces neb mus xwb. Xeeb Pov thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob hauv daws nruab siab tuaj mus, txheev tsuag tsuag txheev tsuag tsuag ntsub tib teg, siv tag nrho Xeeb Pov cov txuj ci ntsub tib teg ua nws txoj hlua khi ntawm Xeeb Pov sab tes tu nrov plhawj plam hluav tam sim ntawd Xeeb Pov tib ntaug taw txoj hlua tu nrho. Xeeb Pov rho loo nws rab chais suas tib teg ua nws Nuj Toog txoj hlua tu nrho thiab. Ces tus niam tais pog laus no thiaj li ntsia ntsia nkawd, zaum tib pob ntawm qhov cub yeej tsis quav ntsej nkawd li tag. Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd zog tsuag tsuag nkawd tej khoom cuab yeej cuab tas tag nrho, ces nkawd tawm plaws rau sab nraum zoov. Tus niam tais pog laus txawm nyob rau pem lub qhov cub ntsia ntsia nkawd ces nkawd thiaj li dhau kev tuaj mus. Ces nkawd txawm taug kev mus txog pem tim roob ua cas nkawd twb tau taug kev mus, ua cas nkawd rov qab los mus poob nthav tshwm kiag rau hauv ib lub zos thiab. Ces nkawd twb los mus tshwm rau lub zos ntawm no, nkawd txawm xam ncig lees rau tej roob tej hav ua cas zoo li wb twb yuav paub lub zos ntawm no ne. Nkawd rov qab ntsia rau pem toj nram hav nkawd taug kev los rau tom ntej no saib zoj ua ciav lub zos no yog lub qub xwb. Saib kiag rau pem lub qhov rooj pem pem tseem pom tus niam tais pog laus plaub hau dawb paug poob ib kag ib kag rau hauv av, zaum tib pob luag luag kaus hniav dub nciab rau pem tuaj rau nkawd thiab. Nkawd thiaj li paub hais tias, o, raug tus niam tais pog laus ntawm no cov txuj ci khawv koob lawm lauj, thaum no lub hnub twb yuav poob tiag tiag li lawm thiab. Ces nkawd rov qab taug kev mus ntxiv. Nkawd taug kev mus ib lwm ntxiv ces nkawd twb mus deb heev li lawm. Thaum no ces lub hnub qaij nroos twb yuav poob tiag tiag. Ua cas nkawd txawm rov qab los mus tsaus ntuj tshwm plaws ntawm lub zos Hmoob no thiab. Nkawd saib kiag tej roob tej hav no ua cas tseem zoo nkaus li qub thiab. Saib kiag ua ciav txawm pom tus niam tais pog laus sawv tib pob rau pem qhov rooj, tuav ib sab qhov rooj pem luag luag tuaj mus rau nkawd thiab. Xeeb Pov thiaj li npau taws, Xeeb Pov thiaj li rho loo Xeeb Pov rab ntaj ces Nuj Toog thiaj li cheem nkaus hais rau Xeeb Pov hais tias, Tij laug, siab txias txias, cia kuv mam li nrog tus niam tais pem no tham kom nws ho qhib kab qhib kev rau wb mus xwb es tsis txhob ua phem rau nws. Nuj Toog thiaj los mus cheem nkaus Xeeb Pov ces Nuj Toog thiaj li hais rau tus niam tais no tias, Niam tais, wb tuaj zaum no tsis yog tuaj nrog koj ua nyuj dag sib ntsais kub dev dag sib ntsais kaum, tsis tau tuaj nrog koj ua yeeb ncuab ua xaiv ua lus ua plaub ua ntug. Thov koj es koj ho zam lub txim pub rau wb thiab, koj ho qhib ncauj kab ncauj ke rau wb yuav mus lauj. Ces tus niam tais pog laus ntawm no txawm teb ntua rau Nuj Toog hais tias, Ob tug leej yawm dab, yog neb lees ua kuv ob tug txiv ces kuv yeej yuav tsum tso ncauj kab ncauj ke rau neb mus xwb, tiam sis neb tsis lees ne. Yog neb lees los yuav kuv los ua kuv txiv kuv nkawm ces kuv twb hais rau neb ne, neb nrog kuv nyob peb lub xyoos xwb, kuv tuag lawm ces neb yuav mus qhov twg los neb mam li mus. Ho yog hais tias neb tsis kam lees yuav kuv, neb sim saib seb qab kev qaum kev pom dab tsi. Nkawd saib ces pom pob txha neeg mas dawb pwb paug rau qab kev qaum kev, cov neeg no cov neeg tuag tuaj mus ploj rau hauv lub zos no. Xeeb Pov thiaj li taw tes nkig rau tus niam tais pog laus no hais tias, Kuv yuav tsis siab ntev rau koj ntxiv lawm. Yog hais tias hnub no koj tseem tsis qhia ncauj kab ncauj ke, kuv rab ntaj ntawm no yuav tsum txiav koj lub caj dab ko tu xwb ntag. Tus niam tais pog laus no txawm npau taws vog thiab hais rau Xeeb Pov hais tias, Seb koj yuav heev npaum li cas xwb. Yog hais tias koj muaj peev xwm yeej tau kuv no, koj yuav mus los koj mam li mus, tiam sis yog koj swb kuv no, koj yuav tsum ua kuv tus txiv lawm. Xeeb Pov thiaj li hais kiag rau tus niam tais pog laus no hais tias, Tau kawg, koj xav sim kuv tus Xeeb Pov ntawm no los? Yog hais tias koj swb kuv tus Xeeb Pov ntawm no, koj cia li qhib kab qhib kev, yog tsis li ntawd mas tsis tau kiag li ntag na. Tus niam tais pog laus thiaj li teb ntua rau Xeeb Pov hais tias, Tau kawg, yog hais tias kuv swb neb ob kwv tij ntawm ko lawm, kuv mam li qhib kab qhib kev rau neb. Yog hais tias neb swb kuv lawm, tsis muaj hnub neb yuav tawm tau ntawm thaj chaw no mus kiag li ntag. Thaum ntawd tus niam tais pog laus ntawd thiaj li tsa loo ntawm nws lub qhov rooj tib ntiag teb fiav si, sab qhov rooj ya loo tuaj mus, Xeeb Pov tib ntaj tu nrho ob ya. Xeeb Pov muab nws rab ntaj ntsaws nkaus hauv nws lub hnab ya loo tuaj mus ntaus tib teb tus niam tais pog laus nkag plaws rau hauv tsev nrov toog ntawm qhov rooj ntawd ua nws av tawg txua, tus niam tais pog laus fiav si ya loo ob rab liag hauv tsev tuaj mus. Kiv ceev li ceev tau tuaj mus, Xeeb Pov mais rhau plaws, Nuj Toog los kuj zam rhau plaws sab nraud, ob rab chais rov qab ya plaws los mus, tus niam tais pog laus teb plhaw los mus txais nkaus tau ob rab chais ya plaws tuaj mus suas tib teg Xeeb Pov ib sab npab, suas tib teg Nuj Toog ib sab tav rhau plaws rau sab tod, ob tug pov rhees rau toj tsa taw hlo rau sab tod. Nkawd rov qab sawv tsees, Xeeb Pov sab npab liab kiag ib kab xwb, Nuj Toog lub duav ntawm no txawm cia li pom ntshav txias txiv ntag. Xeeb Pov thiaj li hais rau Nuj Toog hais tias, Kwv Nuj Toog, koj txav nram ntej na, tus no tsis yog ib tug neeg dog dig lawm, koj tsis muaj dab tsi tiv thaiv koj kiag li. Koj txav kom deb, cia kuv mam li muab tus niag ntsej niam tais pog laus no rho siav xwb ntag. Xeeb Pov thiaj li ya loo los mus tib ntaug taw ua nws av mas tsis paub hais ya ntog nqug sawv tsees peb lub pob zeb, Xeeb Pov ncaws tuaj mus teb ua nws peb lub pob zeb no ya nrov fwj tuaj mus, tus niam tais pog laus no txheev kiag nws cov khawv koob, tsa loo ob lub xib teg tod tib nyuag thawb tod tuaj mus xwb ua nws peb lub pob zeb ntawd poob nthav peb dag deb ntawm tus niam tais pog laus no hauv ntej rau sab ntawd. Tus niam tais pog laus no thiaj li txheev kiag khawv koob rov qab rho loo nws rab liag tib laij ya plaws tuaj mus, pom tib rab mas kiv ceev tsis ceev tuaj mus. Xeeb Pov thiaj li tshuab kiag tib pav khawv koob, tsa loo Xeeb Pov lub xib teg tib laij tuaj mus, rab liag tawg los poog ncho pa lug. Tus niam tais pog laus rov qab ya plaws los mus txais kiag tau rab liag ya loo tuaj mus. Ua ciav pom tus niam tais pog laus ntawd rho nws ob rab liag fiav si tuaj mus nplawm ua nws Xeeb Pov khaub ncaws ntuag zog pes zaws. Tus niam tais thiaj li kiv loo tib ntxees ntaus tib teg Xeeb Pov hauv siab thaub ncho, Xeeb Pov swb nrov zawg rau sab nram no. Tus niam tais pog laus thiaj li khiav loo sab pem los mus, Xeeb Pov thiaj li rho loo Xeeb Pov rab ntaj tawm plaws los mus ya plaws tuaj mus nrog tus niam tais pog laus no sib txo sia. Ces tus pog nkiam ntawm no thiaj li txheev kiag nws cov khawv koob, ua cas ya loo peb tug ntseeb liab tuaj mus teb ua nws. Xeeb Pov thaub nrov fwj rau nram no ces ob rab chais los mus suas Xeeb Pov hauv siab, tsuas pom nrov sib seeb sib seeb dhau plaws rau sab tod ua nws Xeeb Pov thaub ncho. Tus yawg pog nkiam no sab ko taw phooj, Xeeb Pov pob ntseg ua nws Xeeb Pov rov toj rau sab nram ntej. Xeeb Pov rov qab sawv tsees, tus poj nkias no sawv tib pob rau sab pem ua cas tib tug khov kho hos laus laus lawm los, tib tug muaj zog kawg nkaus li los sav. Xeeb Pov thiaj li hais kiag rau tus poj nkias no hais tias, ib tug txiv neej dog dig xwb yeej yuav kov tsis tau koj kiag li. Koj tus poj nkias ntawm ko yog ib tug neeg uas muaj zoo txuj kawg nkaus li yog. Tom tag koj ib sim neej yeej tsis muaj ib tug txiv los yuav koj, tag ib sim neej yeej tsis muaj ib tug neeg yuav txav ti koj kiag li, los vim yog koj coj koj lub siab phem ntawm ko ne. Tiam sis hnub no kuv mam li qhia rau koj paub hais tias koj lub txim yog txim tuag. Cov neeg koj tua tuag nyob rau ntawm thaj chaw no tuag coob li coob, ntau li ntau lawm. Txij hnub no mus rau yav tom ntej, kuv tus Xeeb Pov ntawm no yuav tsis pub koj tsim kev kub ntxhov tsim plaub tsim ntug ntxiv lawm. Koj lub zim txwv lub caij lub nyoog tsuas los tag li no lawm xwb. Xeeb Pov thiaj li zuag loo Xeeb Pov ob lub nrig rau ob lub xib teg laim loo tom lov los mus, pom tus niam tais pog laus pem teb plhawv rhau plhawv sab pem toj av tawg nrov poog. Xeeb Pov muab nws rab ntaj nkaug tib teg hauv av ncaws tib teg ya plaws tuaj mus. Tus niam tais pog laus dhia rhau plaws Xeeb Pov pliab ntshis nram no ya loo tuaj mus yuav luag txog tus niam tais pog laus xwb. Xeeb Pov txiav ntshis ua tib tug txiv tsov nplooj suab ntho nkaus tus niam tais pog laus no lub caj dab ntxo tib teg ua nws ntshav mas txhuav ntsos. Pom tus niam tais pog laus no cov ntshav mas nrov txhej rau puag saum tej qaum tsev. Muab tus niam tais pog laus no fiav si ya plaws ib teg los mus tswm tib teg nram ib lub tsev rau nrad. Ua nws tus ncej tsev nrad dam daws, tus niam tais pog laus no cia li tuas tuas tes tuas tuas taw huab cheej daws. Tus niam tais pog laus no cia li tuag tib tug zoo nyoos, tib tug plaub hau ces twb hle yuav luag tag. Ua ciav thaum tus niam tais pog laus no tuag kiag ntawd xwb, lub ntuj twb tsaus kiag tam sim ntawd lawm. Ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd thiaj li tau kho khaub ncaws zoo zoo rau tus niam tais pog laus no hnav tag. Ces nkawd thiaj li tau khawb kiag tau ib lub qhov rau nram ntej, muab tus niam tais pog laus no coj los faus tag rau nrad. Thaum lub sij hawm no ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd thiaj li hlawv tau ib co xyab co ntawv rau tus niam tais pog laus no. Thaum hlawv tag cov xyab cov ntawv no rau tus niam tais pog laus, ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog thiaj li hais rau tus niam tais pog laus no hais tias, Niam tais, koj tsis txhob tu siab rau wb na. Koj tsim kev kub ntxhov tsim kev phem los tag koj ib sim neej no. Hnub no koj tau los mus nyob koj lub txim lawm, koj tsis txhob tu siab rau wb. Muaj coob leej ntau tus neeg uas dawb huv tau tag lub neej txoj sia los ntawm koj txoj kev phem no. Yeej meem mus nyob koj lub txim, mus them kom tag txoj kev phem uas koj tau tsim rau txhua leej txhua tus, koj thiaj yuav tau mus thawj thiab thawj thwm na. Ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd thiaj los mus so rau pem no nyob nyob los txog ntua thaum lub ntuj yuav luag kaj. Ces Xeeb Pov txawm rov qab pom tus ntxhais hluas nkauj zoo nkauj ntawd. Mas tus ntxhais hluas nkauj zoo nkauj ntawd mas yog tus hluas nkauj uas thaud, yog tus ntxhais uas yog tus yawg pog nkiam no uas thaud nws tseem hluas hluas li 17 18 lub xyoo ntawd no na. Ces nws txawm los ua npau suav thiab hais rau Xeeb Pov hais tias, Ub, ua tsaug nawb tus nus, twb yog muaj koj los cheem kuv es kuv thiaj li tsim kev phem los txog hnub no xwb. Yog tsis muaj koj los mus cheem kuv ces ntshe kuv tseem ua kev phem kev kub ntxhov tshaj no, ntshe kuv lub txim tseem ua loj tshaj no thiab. Kuv los hais qhia rau koj paub hais tias tam sim no kuv twb mus nyob kuv lub txim lawm, es ua koj tsaug na, qhov koj tseem pab los cheem kuv thiab. Yog tsis li ntawd mas ntshe kuv yuav tseem yuav raug mus lub txim hnyav tshaj no thiab. Kuv tseem yuav nyob ntev tshaj no kuv thiaj yuav tau mus thawj thiab thawj thwm, es ua koj tsaug na. Xeeb Pov nkawd tsim dheev los mus ces lub ntuj twb kaj kaj ces Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd thiaj li npaj tsuag tsuag, nkawd thiaj nra noj me ntsis tshais xwb ces nkawd thiaj li nce nto plaws rau pem roob ua ciav muaj ib txoj kev mob nphob nqis luas pog nram ib lub kwj ha. Ces nkawd thiaj li nqis luas txoj kev mob nphob ntawd ntxeev plaws rau sab nraum roob nqis luas tuaj mus poob thav rau puag nraum ib lub roob xaus luas los mus rau puag nraud tshwm plaws rau puag nraum Hmoob ib co teb rau sab puag nraud. Ces twb yuav ntxeev mus rau puag nraum tus yawg liab muag lawm lub zej lub zos. Mas hais txog ntawm Xeeb Pov tus poj niam yog vim li cas thiaj li tau los yuav tus yawg liab muag ntawm no. Mas nyob li ntawm tus nkauj dab uas yog tus nkauj ntshia liag ntawm no, tau muab Xeeb Pov poj niam coj mus pov rau puag sab hnub poob, uas yog pov rau puag tim ib lub qab tsua. Ces Xeeb Pov poj niam tsim los ces nws nyob rau puag tim lub qab tsua mas lub qab tsua no yog ib lub qab tsua tsov. Ces ho tom thawj hais tias tus yawg liab muag ntawm no, mas nws yeej ib txwm tuaj mus yos hav zoov rau puag tim no thiab. Ces lub sij hawm thaum Xeeb Pov tus poj niam no tuaj mus nyob rau tim lub qab tsua tsov tim no, mas lub qab tsua tsov ntawm no yeej muaj ob niam txiv tsov nkawd yeej los mus nyob nyob rau lub qab tsua ntawm no. Ces tus yawg liab muag txawm cia li tuaj tos thawj, ob niam txiv tsov ntawm no txawm cia li nyas zom pes zaws yuav los mus tos kom tau Xeeb Pov poj niam no. Tus yawg liab muag thiaj li tau tsa nws rab phom los tua tus txiv tsov tuag kiag ntawm chaw. Ces tus niam tsov ntawd thiaj li tso tua yav rau puag nraum roob lawm. Ces tus yawg liab muag thiaj li tau tuaj mus noog Xeeb Pov poj niam hais tias, Tus me ntxhais, koj yog neeg los yog dab, ua cas koj tuaj nyob ntawm no, ua cas kuv tsis tau pom koj dua li? Xeeb Pov poj niam mam li piav txog tej teeb meem no hais tias muaj ib tug neeg tau muab kuv ev tuaj mus pov ntawm no xwb. Ces tus yawg liab muag thiaj li hais rau Xeeb Pov poj niam hais tias, Kuv los kuj tsis muaj txij muaj nkawm nrog luag thiab. Tsis tas li ntawd los hnub no kuv twb pab tau koj tawm ntawm ncauj zag tsov rov qab los lawm, ces hnub no koj mus nrog kuv nyob ua kuv txiv kuv nkawm, ua kuv pog kuv siv nawb. Thaum no ces Xeeb Pov poj niam yeej tsis kam yuav tus yawg liab muag no, tiam sis tsis pom qab ua li cas lawm, luag pab yus muaj txiaj muaj ntsig lawm, ces cia mus nrog luag nyob ib nyuag ntu tso, mam li nrhiav kom tau soj kom tau qab taug kom tau lwg, es seb puas yuav rov qab tau los mus vaj mus tsev lawm xwb. Ces Xeeb Pov poj niam thiaj li ua ib siab nrog tus yawg liab muag no los nyob rau puag tus yawg liab muag tsev. Tiam sis Xeeb Pov poj niam yeej tsis tau pub tus yawg liab muag ntawm no los mus nrog Xeeb Pov poj niam pw kiag li. Vim nws hais rau tus yawg liab muag hais tias, Yog hais tias koj yuav nrog kuv ua nkauj ua nraug ua niam txiv los yeej tau kawg, tiam sis koj yuav tsum ua lub siab ntev tos kom tau ib lub hlis tom ntej no. Yog kuv txij kuv nkawm yeej tuaj nrhiav tsis tau kuv lawm tiag, ces kuv mam li ua ib siab nrog koj pw, thiab kuv mam li ua ib siab yuav koj ua koj txiv koj nkawm. Kuv yuav hlub koj mus kom txog hnub laus thiab txog hnub kawg. Thaum lub sij hawm ntawd ces tus yawg liab muag thiab Xeeb Pov poj niam nkawd yeej nyob ua ke rau hauv lub tsev no, tiam sis tus yawg liab muag kuj tsis tau muaj peev xwm yuav txav ze Xeeb Pov tus poj niam. Thaum lub sij hawm zoo li no ces Xeeb Pov thiab los mus nrog rau Nuj Toog nkawd thiaj li taug kev nrawm nroos thiab tuaj ze zuj zus rau puag nraum tus yawg liab muag no lawv lub zej lub zos lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom nkauj muam phooj ywg tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus na, ntu no tej zaum yuav muab tham ncua tseg ua ntej txij no tso. Kuv mam los tham txuas ntxiv Xeeb Pov ntu tom ntej no rau peb sawv daws tau mloog thiab. Ntu tom ntej no yuav muaj kev sib ntaus sib tua lom zem zoo mloog kawg nkaus, uas yog Xeeb Pov, Nuj Toog thiab tus yawg liab muag no, lawv yuav muaj kev sib ntaus sib tua yam muaj ceem kawg nkaus, seb leej twg yuav yog tus yeej thiab leej twg yuav yog tus swm. Tus yawg liab muag no tsis yog ib tug neeg dog rig kiag li, nws cov txuj mas heev kawg nkaus. Seb Xeeb Pov thiab Nuj Toog nkawd puas yuav muaj peev xwm tawm tsam yeej tus yawg liab muag ntawm no, thiab coj tau Xeeb Pov tus poj niam rov qab los vaj los tsev. Es peb mam li sib ntsib dua nyob li ntu yuav los tom ntej no, sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau na.